ma rẹn ghe rria kugbe. Agbọn wẹ kpekpe, ovbi iye, agbọn dinmwi gbe, agbọn dinmwi gbe ma rẹn ghe rria kugbe. Ovbi iye mwẹ o, ovbi iye mwẹ o, ovbi iye ne ovbi iye mwẹ o. Ovbi iye mwẹ ne u ba nu mwẹ khẹn, a gha rriọ esu, etọ ye rhiẹnrhiẹn. Etọ ye. Egbe o. Egbe wa vbe rre ma, wa ye sẹ? Ọ gele ye ma wọ, ọ gele ye sẹ rhunmwuda ugba wẹ wa fi wa wa vbe uwẹ na. Ọ, ma vbe Osaẹkhuẹ, ma a zẹ vbe ruẹ nodẹ. Ọ na ma te die odẹ owa. Sokpan amẹ na ghi, amẹ na, ọ dagbe nodẹ. Ọ dagbe, ọ zẹ ma na te rre. Amẹ na dagbe nodẹ. Ẹni kherhe. Amẹ na, irẹn viẹ nodẹ. Sokpan ma vbe iye vbe te vbe a zẹ vbe owa ima vbe sẹ edian na. Vbene amẹ na ya rrọọ nodẹ, ma ẹdẹ gi ma ẹdẹ zobọ zẹ owẹ. Ọ zẹ ma ma ẹdẹ sẹ edian. Ọgọdi ma ya fẹ rhie okhuo wa. Ọ bu ne ya, wa bu ne ya gbotọ. Na ye vbe ta na, ọ dẹ odo. Odo rẹ na. Kakabọ. Ọ vbe bi rẹ na mẹ. Ẹhẹn, aji. Nodẹ, baba Osagie, ọ ni bu wa ma la egbe ra. Vbene gbe iye ya sọn ẹ na na. Ugbo ni sọ gbe nian, ẹ ti ya ti ma ni ma gu ẹgbọn ugbo ni. Vbene ọ sọ na, ọ lọghọ na la o. A ya gu ẹgbọn ye otọ rre. Ẹmwata, ẹmwata. Ne ovbi iye ma wẹ vbe. Ikhuo gha mu mẹ, mẹ bẹghe nodẹ, ya to ghe. Ah, rhunmwuda, ẹ vbene ima ye, wa mwẹ ma. Vbene ima ye. Ọ wa sọn vberriọ. Ah, wo. Wẹ, vbene uwa ye, ikhuo wa khin. Wẹ ti winna. Okay, di iye ma i vbe rre. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ fi ne otọ agbọn. Etẹn mwẹ, wa zẹdẹ gu iye ye. Mẹ ma vbe ru ẹre vberriọ ni, wa vbe i ru ẹre vberriọ ni, wa la ghogho. Vbe ima i gele mwẹ etiẹn ni kpia ne ghakpa ghakpa vbene iran na ba. Wa la, wa zẹdẹ gu, wa la. Ague o, wẹ ma gu. Ọma. Sẹ. Ọma i vbe la nian. Wẹ ghẹ sẹ owa, wẹ khama iye wẹ. Ma vbe Osagie, ma mu egbe na, a khọ ma gha sẹ egbe na gbẹn. Ọma. Unu ma le ya ota na. Ya hẹ wẹ na khuẹ ne ima mu a khian, rhunmwuda ma dede kpa khian. Ẹhẹn. Tama, ọghẹdẹ. Ọghẹdẹ ni, wẹ, ọghẹdẹ iye okabọ wa, ọ i kpa khọkhan. Ọ wa sẹ owo, ọ wa sẹ iyọ. Egilẹ, eyọ, emwẹ gilẹ. Kakabọ ẹse gilẹ wa kọ, gilẹ wa kọ. A ya hẹ, wa gie na ya sẹ owa ya wa ta. Ẹ yan mian. Mo tobọ wa dẹdẹ ye wa lẹ ma. A dẹ wẹ ya ba. Ya sẹ owo. Amugbele. Boy. I wa ru emwi uko ni sin, orhiọn mwẹ ma sọtọ. I ma mwẹ ovbi iye uwa, ọ i wa rrie uzọla ọkpa vbe ovbi ẹghẹ eso na, I ma dọ vbe tie uwa. Iye, ọ gberra uzọla ọkpa rẹ, uki eva wa ye na. I fi akpa vbe ivbe, I ma gua tae. Wa ta ye wa ta na. Ọni sẹ Osagie, wa ru emwi ne ọ wan. Iye, wẹ ghi miẹn vbọ, mẹ ya ye iwe te brother Taifa rrie ẹvbo ebo. Ọ ta rhunmwuda, ẹbọ wa rre okhuo ma rẹn wẹ, wẹ sẹ vberriọ. Ẹ mẹ na ta. Ẹ sẹ vberriọ, ọ tie. Wẹ ghi miẹn vbọ, mẹ ya ye iwe kẹ na fi ya khuẹ, brother, ọ tie wẹ. Ẹ ya orhiọn, koko, koko orhiọn. Ah. Osanobua la o, ne ọ tie. Wa mu egbe nẹ. Wa zẹ egbe ọ kẹkẹrẹ ni wẹ fo ne uwa miẹn na i mu lele egbe. Iye, wa zẹ egbe. Evba na wa lẹ, wẹ lẹ mu ma ugbo. Rhunmwuda, a ho na dia hia vbe na, ẹdẹ wa mu ye emwa. Wẹ wa lẹ nẹ, u ma dugbo. Iye, vbene ọ wa ta na, ọ ma ta kele wa nọ. Wa mu gie ma ugbo. La ọdẹ, na, vbe iran tie ne ọ rre ovbi odẹ ni. Wa gu mwẹ ghẹ ẹse o. Ide. Hello. Hello. Evbi mwẹ o, kọ ovbi mwẹ. Samudia mwẹ, kọ ovbi mwẹ. Egbe rran wẹ, kọ ovbi mwẹ. Ma vbe ma wa ma, ma ya ma egbe rran ma, kọ ovbi mwẹ. Uhian wa ya fian ma gbe wan, ha? I ma ghi rẹn mwẹ wẹ ke do a dee. Orhiọn mwẹ ma ghi gun ọkọ mwẹ. Ẹ tuẹn nọ, ẹ zẹ yi iran re. Ọtuẹn wa gele wa ta. Ọ ta, ọ wẹ to travel ke do a dee, ọ wẹ iwinna nọ. Ọ wẹ dọ, ọ wẹ te iziegbe ma tie. Kọ vbe ivbe, agbọn a ma wẹ. Emwi lọghọ wẹ yeye, la wo wo vbe ivbe. A tie mwẹ ye ẹghẹ, rhunmwuda, uwa tie mwẹ ye ẹghẹ, orhiọn mwẹ vbe sotọ, kevbe wẹ irẹn khian ne ọ khẹke ne iran khian nuẹn. Okọ mwẹ. Hello, brother. Kọ, ma vbe zọ dọ. Yeah. Brother. Uwa miẹn nẹ. Kọ, mama vbe wẹ, ma wa si osi. Yo, sa mi ye van. Àwa re, mo ke bi go dọ. Ọna mi, I can be you are o. Dene ọ gu wa vbe ẹmwẹ na yi. Wa tie a. Eya ma, eya ma. Brother la o, wa sẹ de mi gun ẹ. Wa vbe wo Sage o. Wọ́n rí èyí. Sage. Sage na ya. Wọ́n kọ́ ni. Wọ́n tie, wọ́n nyẹ fo. Osanobua wẹ sẹ kpọnmwẹ wẹ. I vbe ẹmwẹ mwẹ mwẹ na, I gha i lovbiẹ te I ghi vbiẹ fan na, orhiọn mwẹ sotọ. Iye. Ne uwẹ na wa rhie owa imẹ, ọkpa ne ovbi Osa na, wa ghi ghe miẹn ọfiotọ vbe avan. Taba mwẹ. Emwi kpataki, ẹ do miẹn wẹ ba vbe ovbi ẹre na. I wa ru ẹre dẹgbe. Amadi o, I ya tama wẹ na la gbogbo. Iye wẹ na te mu sẹ gbe. Ọni, emwi agbọn wa ta, emwi agbọn wa do. Rhunmwuda, bọna sa mẹ ghe dia, bọna sa mẹ ghe dia, ẹ gbe ya wọn. Ẹ ma ta wa ni khin, ẹ ma ta wa ni, ma fi ẹre yi. Ugberi mẹ sẹ tọ i wa sọn, mẹ te vbe zọ ẹvbo iyo vbene a vbe ya ru ọnii hẹ. Sa wa mu uwẹ rre ogiogio ọkpa na, dẹdẹ na i wa suẹn. I ma ho ne ọ tagbe vbe otọ, da khuẹ wa nọ, ne ọ ba sobọ yọ. Ọ wa ma, ọ wa ma, ọ wa ma, emwi ne ọ ma nọ. Kọ. Ka ye o. Ọ te vbe rhie imẹ khọe. Osa rẹn khọ vbe ọtiọnrẹn. A deghẹ iran gha deba, ne a tie iran ba egbe. Wẹ kpẹ nẹ na, ẹvbo gha kpọn ye te iwinna ya ẹkẹ. Owa iran kue. A ba nẹ. That is it, that is it. A kue. Osa rẹn khọ vbe Osa gie. Osa wẹ. Wa rhie ho ye na. Wa kpe ya o na. Fi ẹjọ. Ọ vbe iwe lu kẹ. Agbọn ra iye na. A na miẹn wẹ, ọmwa ma kpa yan uwa ẹre do tu uwa vbe owa. Wa vbe kpa yan uwa ne wẹ ne uwa do miẹn ọmwa vbe owa. Iran wa je. Amadi, wa gui, ma de gui khọ ye. Eh, wa gui, ma de gui khọ. Sokpan wẹ ghe, ẹghẹ iwinna, a ye na. A ma na tuabọ ya, ma na wẹ, ọghọ wan. Ẹ nu la ru ẹgui ghẹ, ma gui khọ ye. Oyọ. Uwẹ ọkpa ne ọ sara, rhunmwuda emẹ wa da hiọrre na. Ne uwa wa sẹ odọ ghi ma wẹ ovbi ẹre na, tama mwẹ. Ẹmwẹ rọ yin esi kpataki, ẹ ma mu gie uwa yo. Ẹmwẹ usẹ na mu gie egbe, ọ i ke na ru iyobọ ne egbe. Rhunmwuda ẹse ugbo na, ọ na gha rhọkpa na iye na. Iyore wa wa mu rre na, ne ọ wa ma, ẹ wa rre. Rhunmwuda, ọ wẹ esagiẹn okporo, ẹ gba ẹguọguọ. Ọ na gba ẹre. A wa koko wẹ, baba na fo nẹ. Ẹ nọ, ẹ te vbe fo ọmwa. Erriọ nọ. Osa wẹ, wa ke wẹ a deba, ma vbe ọtẹn mwẹ ghẹ Osagie, ọnii, emwa wa vbe a zẹ vbe yo. Vbene ima ya gbogbo ghẹ ọtẹn iye mwẹ ghẹ, iye ne ovbi iye mwẹ wẹ emwi. Rhunmwuda iran gbe ka bọ a esọn. Akhuẹ na, ẹ ma te wa khian. U ma miẹn ne wẹ ọ de ne emwi na nian. A i wa ima ya suẹn. Idobo rẹ de, talẹmwẹ rẹ ma sọn, a rhie a ghi lovbiẹ. Usẹ a mu gie egbe. A ya guẹ suẹn o, a ya ghi ma suẹn o. Talẹmwẹ rre evba. Ẹhẹn, wa tọ. Uda ke ọba kugbe ba nia, emwi ya khian zai, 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 zai. Kakabọ. Wa la, wa la, wa fi ekhue khuẹrhẹ. Ekhue na da khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Wa wọn. Ima gbọtọ rẹ na. La wa la dian. Uwẹ o. Ẹsa ekhue, I ta vberriọ. Zẹ yọ. Ekhue, ekhue ma wọn kẹrun dẹ. Ẹzẹ ye tue. Amẹ ne gbe. Ọmọdé. Oyo. Ima. Eya ye pọlọ. Uki ọfẹmẹ ni ya gba eto a rrie meeting khuẹ vbo, ọ wa ye si na. Gbọnọ ghi si nia. Iye, ọ ru. Ọ wa ye. Sorry. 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 Egbe o. Ayase. Ayase, iye uwa vbe odọ ma? Ọ rre owa ye. Ọ gbe na. Kọye. Ma deba, ma ma tama ma didian. Ọ te rhie emwi ne ima ma vbe rhie guẹ. Iye. Uwẹ ma ma ye ugbe vbe akhuẹ. Wa rhie lele otọ gbe fi o, ma wa khian, ma wa mu lele egbe wa khian. Wa wẹ sẹ o. Iye obọ gẹdẹgbẹ wa na khin. Akhuẹ na. Akhuẹ wẹ, wa fi wa. Akhuẹ na wa nọ. Avbe ebo akhuẹ akhuẹ de yi mẹ ya. Wa ka tama ye otọ nẹ, ọ di ikpẹdẹ, ikpẹdẹ nẹ ne ọ gberra. Ẹ o meke na mu egbe sẹ. Iya. Iye ma tama ovbi iye nọ tama ma ye ugbo. Ne ovbi iye ma wẹ emwi. Ọ ma gie mwẹ. Ovbi iye. Iya. Ovbi ọkhan. Iye, ne imẹ a gie usun ọsiẹn na. Ne ọ rhie emwi mẹ wo wa ghi ya sẹ. Emwi ti khuẹ o. Ọ ma, ọ ma. Ovbi iye. Ne ovbi iye ma wẹ emwi. Ọ rre owa. Ha, ha. Wẹ ye si, ne wa bọti wẹ. Sẹ ebo khian, sẹ gie ebo khian. Wa bo. Uki ọfin wo ye gu ẹvbo. Iye, I wa gualọ vbe owa si, imẹ kinu rhie yi, I ma miẹn ọẹn. U miẹn ha, u miẹn. Gọ Osagie, Osagie, ya wẹ ya khama ẹre iran ye ugbo mwẹ wa khuẹ. I wa mianmian, iye la ẹvbo egbe. I wa mianmian ya tama iye. Iye na vbe mianmian ẹre na. I ka tama ruẹ. Wẹ avbe iku, iku dan. Ọ ya wẹ mianmian. I wa mianmian ya tama, I wa mianmian ya tama iso wa. Iye la ẹdẹ gbe la. Iku wa ne iwinna iku wa mu ẹn, ọ vbe rrọọ ne ọ sẹtin ya wẹ dia gbe. Uki, ma wọ, ovbi iye, u diyi. U diyi. Ya mi, a ghi mu ẹyẹ dọ vbe. Ẹ o, iye, ẹghẹ wa rrọọ. Ke na fi akhuẹ ye, ẹghẹ rrọọ. Ma ke ya ke wa khuẹ, u wa rere evbare, so that ma wa khian, erha ni ke imẹ ke Osagie, ọ wa mu lele iran wa rrie ugbo. Ya wa deba je ma rere lẹ. Iku, lẹ kugbe, na ta ẹban. Ya gie ẹban nọ do a dẹlẹ ghi gu, ke na sẹ. Ye vbe ghẹ Ẹki. Ẹki. Ẹki rre odẹ owa odọ yẹn, wa ma mwẹ emwi. Ẹ kpa wa rre. Ẹ kpa wa rre. Iye, kọe, ma lẹ, ma lẹ vbe owa. Iran ni a rhie nu. Ovbi iye rhie evbare nian o. Ẹ wẹ kọkọ fi ye. Ovbi hẹ Osarọ, na vbe rhie ayọn, na vbe rhie guẹ. Na ekẹn, a ye ugbo, a ye ugbo. Ifẹko a dọ na. Wewe. Ẹ ba dọgbo. Ugbo ẹ kede na. Ise evba ni, vbọ sunu dagbo ni? Ugbo. Ah, emwi ẹ kede baba na si wẹ ra. Vbọ sunu vba? Emwi sunu vba ni. Emwi ne ọ wa sunu vba Osarọ. There's a big problem, Osarọ. Osarọ. Ọ ma rre ma gbe Osarọ. Eke ma wẹ na gba ma, eke ma wẹ na gba wẹ uwu. Wẹ ke fie, u na fie gbera, u na la tọ ghi mẹ. Wa gbe wa yi Osarọ. Osarọ, wa gbe wa yi. Otọ ghi mẹ, u fi obọ ya wẹ. Ke, wa hu sẹ Osarọ. Wa khian kemwi ye otọ ni. Wa khian kemwi ye kọ yọ. U wa rọ wẹ. Ẹ fi obọ la gho vbe Osarọ, u gha fi obọ la gho vbe. E a lo wẹ gbe, I will too use you. Ẹ fi obọ la gho vbe, ẹ do khama Osarọ. Ẹ otọ na si wẹ nẹ, baba na si wẹ na. Ẹ vba ni. Ẹ kene ọ ghi mẹ lẹ, ẹ vba fi la. Ẹ vba fi la. U dia nẹ na mu mwẹ. Otọ ni. Vbene ọ ka gbe ya ma rẹn, emwa ne ọ gia rua, vbene a ma rẹn, ekene ọ gu mwẹ la, ẹ wa rhie. Emwi ne ọ si mẹ gbe, ẹ rhie, emwi ne ọ si wẹ gbe, ọ kene u rhie. Ọ kene u rhie. Imẹ ghe sẹ vbe baba. U rre bana tota, oghe. Wa yan, yan, yan. Ọ gha sẹ unu mu rre. Osarọ, ọna, baba. U wẹ mu mu yi now. Wẹ, ọtẹn ọdiọn ọ ra ẹre. I fi obọ la otọ mẹ, imẹ i gu wẹ si otọ now. Gẹ baba, eno wa su egbe, ọ khẹke ne u gha rrie. Eno wẹ si mẹ gbe, ẹ i rrie. Wọn. De ma tama uwẹ, wẹ ẹ i vba la. Ya miẹn ọkaegbe, wẹ ne ọkaegbe zẹ vba lele uwẹ, iran ya ma rẹn, ne uwẹ ghẹ dọ ọghe mwẹ rrie. Ọyẹn automatically that is so so wẹ, oyi mẹ, oyi mẹ do ra wẹ Osarọ. Ọkhọ nian, ọkhọ ẹmwẹ ne ọ ye na. Osarọ, wẹ, Osarọ, wẹ a mu mọ yi Osarọ. Osarọ, wẹ a mu mọ yi Osarọ. Mẹ. U gha vbe ta vberriọ do ye ukhin. Ẹhẹn. Sokpan mẹ ma tobọ mẹ kha wẹ o ye ukhin. Erriọ nọ, erriọ nọ, ọ wẹ tuagbe, ọ tuagbe. Erhu wẹ odẹ zẹ vbe odọ, otọ na gha ni ma. Erhu ye kẹmwẹ, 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 u na bi mwẹ, bi mwẹ, bi mwẹ, bi mwẹ. Arọ miẹn wẹ kene udin ghi ye kherhe, ọ wu sẹ amẹ. Ni kẹ ya, eke mi okọ nọ ma nọ rrọọ ye, u le okẹmwẹ ya miẹn hia fẹ. Vbene a gbe ne ọ sẹ ọmwa rẹn ba vbe otọ. Ma wẹ ma fi ọda gbe vbe ẹvbo na. Wẹ, ekene ọ wa do Osarọ vbe ẹvbo na. Ẹvbo na, mẹ ka yu ka tọ khọ wẹ. Wẹ a gu mẹ si yẹn ni. Wẹ gbe Osarọ na, wẹ gbe fi get to head. Wa wẹ ne u fi owẹ la otọ ni, ya kemwi yọ. Vbene u gbe vbene uwẹ, ekene ọ wa yo Osarọ, mẹ a miẹn, fi owẹ la otọ vbe ne u fi yọ. Ẹ, wa miẹn gbua. Ma wẹ, ma khian kpa, ma khian suẹn kpigho na. Gbe susu kwale kwale ma gbe Osarọ. Vbene u kpe, àwọn ọkọ, àwọn ọkọ yeke, ya bẹghe Osarọ. Osarọ, wa wu mẹ oyi, wu mẹ toghe, Ugbo wa gbe wọn Osaro. Ọ mẹ gbe Osaro. I will die for your neck. Bẹghe ne wẹ, u mu egbe, mẹ mu egbe. Eye to eye, a vbe gbe. Ọnugbe, uwẹ rhọkpa. Ọgọ ọtiẹn ne ọdiọn, ẹ rhie nuẹn. Ọmọ na ye rriọ, wa lahọ ni, I gue khuẹrhẹkhuẹrhẹ. I gue nu ta sẹ, I wa gue emwi na ta sẹ. Ọ na ye vberriọ, wẹ biẹ wẹ lahọ ni, wẹ ghẹ emwi nọ, de erha ma vba wẹ vba. I gha tama wẹ, egbe ne ọ ye ẹvbo ikpakpa, ẹvbo imatọn, erha ye egbe ma wẹ ọkhọkhọ ne ọ ye ẹvbo ihiọn. I gha lo wẹ fo oha ni, wẹ la vba ne uwẹ ghẹ. Wẹ la vba ne uwẹ ghẹ. Erha ka wọn ghẹ wẹ. Erha ka do nọ dẹ vbe odẹ sẹ ọdọ ni. Erha uwẹ a mu ya fẹ. Ayọn wẹ ji vbe ẹvbo na. Ekẹkẹ da. Oke wẹ mu ọmwa kherhe. Ao. Ọ ma gbe na da. Rhunmwuda wẹ vbe wẹ, u rẹn ẹmwẹ otọ. Ọ gha sọgọ ọmwa vbe. Ya ghẹ ne ọ miẹn ogbudi vbe odẹdẹ, u ma te guan. Sọgọ tu u wa yẹn yan o. Do a talọ yan, do a talọ yan emwa na. Kẹrẹ mama. U ma ru ẹwẹn, ivbi a biẹ ọbu a di oha odọ, iwẹ ne ọ gu oha. Ọ wẹ eye to eye. U ma ru ẹwẹn mẹ a sẹ evba ni, mẹ wo ha gba ye egbe, a mẹ wan. Ma na gbọ rẹ hin wa ore. Ẹ ya gu mi. Ọ gba da ba kete si ani ma, wọ gba yu ẹ, ọ mu wa, ọ mu wa ni. Ẹ mu wa ni. Da wa ni ye isi ya be kenu ughe. Ẹ ya gu mi di ọgọ nọ, di ọgọ nọ. Wa du de vbẹrẹ. Emwi ne ọ ba ẹvbo, Osaro ọ gu mwẹ guan. Gba vbe ukhu, ne ọ ma sọrọ egbe. Iye Osaro. Ah! So, a khian, vbene imẹ kpa a rhie aghua, a khian gha khu, Osaro, a gha ba khu ne imẹ a gba oghe. Ọ sẹ otọ, Osaro na gu mẹ a si otọ. Si mi, gu mẹ si mi khu Osaro. Kene wa yo Osaro mẹ a miẹn. Osaro, hey, ye, emwi rọ ba ẹvbo. Things dey for Oba land. Emwi rọ ba ẹvbo. Osaro wa gu mẹ guan vbe ẹvbo. Osaro, ba be yo, ọmọ na be yo, ba be yo mọbọ. Wa ma, a vbe gbe Osaro, a vbe gbe. It's going to be eye to eye bulb. Ma khian viọ odagbo Osaro. Ma khian viọ odagbo Osaro. Eye to eye. We see. Osaro, a vbe gbe. Iye mwẹ. Osaro. Aba wọ. Wọ gbe vbọ ẹre Osaro. Osaro, Osaro, wọ gbe vbọ ẹre. Mẹ. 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 Unu wa gba họn. Osaro, te mẹ ne kere oyin wa fi gbẹdun mwẹ sin, ogun egua ni ha sin. Afọ na wa mẹ vbe gbe uwẹ ena, ẹzẹ lẹ vbe kpa na. Emwi rọ ba ẹvbo. Emwi rọ ba ẹvbo. Ọni rọ sa zẹ. Things dey for Oba land. Emwi rọ ba ẹvbo. Osaro na fi gbẹdun mẹ, Osaro na be mẹ keke bọ. Erha mẹ kpa gha rria wẹ Osaro, te a gha ba khu. Ba mẹ khian gha, iran robọ mwẹ. Baba na Osaro wẹ a yi mẹ. Ba wo mu ghere, ba wo tọ ghere ne Osaro bọ. Irẹn u fi obọ la tọ mwẹ. Ibu ya ru Osaro. U fi gbọgbọ na, fi obọ la tọ mwẹ. I wan tell you, you say make I talk am. I wan mu rre ne wa tie ọ, ne wa ask my head. Ne wa va wa. Wi a wa gbọ, iye wo tọ mi le. Iye wo ni mi egbe mwẹ. Iye wo a wẹ bẹku. Ẹ ma ta. Ọni rọ sa zẹ. Wẹ wa da mwẹ sẹ, wẹ miẹn ọkpa wẹ rẹn ẹvbo na. Ọ na miẹn wẹ, ẹvbo na, ẹvbo na zẹ, eni wa vbe ẹvbo na, ukpegbe ne na zẹ ẹvbo na. So na, ọ na fi gbẹdun Osaro. Ne wa yọ ẹre, a gha gbe. Ọ miẹn miẹn wẹ, ovbi erha, ọ wa khin. Levba sẹ evba, ovbi ọdiọn nẹ. Ọ na aro ovbi uwẹ. Hi, ọ wa sẹ vberriọ ni nẹ. Ma wa Osaro, ima gha viọ odagbe, go to be eye to eye bulb. Eye to eye wa nọ. Eye to eye. Wẹ, ibe ma wẹ. Wẹ ni ya vbe gu ẹvbo na, ọmọ ni wa. Ọ, a sẹ, imọ degbe mi wẹ mi mwẹ, mi bẹghe Osaro. Ẹdẹ ne a mi wẹ mi bẹghe, mi mwẹ, mi bẹghe Osaro. Usọkpọ ma eva. Choose one out of two and Osaro children. Iya mi wẹ mi mwẹ ka Osaro. Ma rẹ, Osaro sẹ, ma wo, ma fi dagbe rẹ ni. Nene. Come on. Nene la wo, ma sẹ vberriọ ni. Ọtẹn wa khin, eh? You are sensible. Uwẹ wa yeye. Uwẹ wa yeye at all. Uwẹ wa. Mẹ ha mo la gbe mẹ. U ye yin ne Osaro. Ọ, a sẹ wa tian. Ọtẹn nọ. Wa gba kuẹn. Wa gba kuẹn a. Ghe, ma Osaro ma wa ku ma gbeghe. Ita mẹ, iko a to a ko wa ma Osaro. Ghe, we ka me te yi. Iko wa wa Osaro e. We will see you. Nene la o. Ita, iya de gbe mi wẹ Osaro. Then we will spark that time. Aguayọ, aguayọ na do wa do do yọ la o. Ẹyin rhie hiọn na ẹ. Egbe o, ovbi o. Wa na nọ na, ọ wian ye paint, wa paint ya paint ọgbọn wẹ nẹ. Ena. Ugbọ vbe yi ru ukpo na na. Arowa o. Arowa o. Kọye. Okay. Ah, kọye. Kọ, mami. Kọ. Kọye. U gualọ ọmwa? Ẹ o ye. Ọmwa gie emwa na ma mwẹ. Ye la ẹgue wẹ ye Osa ẹkhọe. Ẹn, mẹ nọ. Eni mwẹ Efe. Ọbokhian. Iran ye agent khin. Owẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ghẹ Osamudia, ọ gie ọmwa. Ya ye ẹre. Ẹ o ye, afianma ẹrọ. Afianma ẹrọ. Vbene ka ta, vbene a wẹ agent. Owẹ Osamudia, ọ do owa vbe Ẹdo. Ah! Osamudia vbe do owa? Ẹ ye. Ovbi mẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ do owa vbe Ẹdo. Ẹ ye. Iye, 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 iye. Ẹmwata, Udazi wẹ sẹ, ekpọnmwẹ ọwọrọ wẹ. I, te ẹmwata vbe ivbe, wẹ sẹ, a i wa la owa. Emwa wa kabọ ya, emwa ne ọ khian sign the document nẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ ne ọ na gie odẹ ma rẹn wẹ ne a dee, wẹ wa rre edian, wa do sign the document nẹ. Ọ ghi bọ owa ni, ne ọ mobọ ye ebe, na miẹn na rẹn wẹ irẹn ọ gele dọe, irẹn ọ gele yan ẹn, eni a fẹfẹ ya rẹn. Ebe na, address mwẹ nọ, enọmba mwẹ vbe rrọọ, wa call mwẹ, a miẹn na I wẹ yan otọ rre. Wẹ sẹ, Osa fian gbe, call me. Kekeke. U la owa ne u gu mwẹ gualọ emwi rhie nuẹn. Ẹ wọ fi mẹ rrọọ, ya fi mẹ rrọọ. Iye ebe ne uwa ghi rhie, iye ọvbe. Come on. Wẹ sẹ vbe. Kọye. Wẹ sẹ o. Kọye. Ọmọ wa ya ko. Samudia vbe ovbi mwẹ. Arowa. Arowa. Ogieva mwẹ. Ogieva mwẹ. Baba. Koyo. Ivbi mwẹ vbo? Iran vbe vba urhie dia. Ọdafẹn mwẹ vbo? Iran ya ru owa, ebe ne wa ka rre. U le evbare? I te le evbare. Kọ. Kọ. Ota. Ovẹn na tua gbe. Kese emwa na, ọ i mọ ghi rre emwa. Ovẹn. O tua gbe. Ovẹn tua gbe, a vbe ta. Ẹmwẹ ovẹn na, a i ta rre. Ogieva. Imẹ, ọbokhian. Emwi ọ mu mwẹ rre. Abẹ ẹmwẹ. Ẹhẹn. I wẹ ne I do nọ wẹ, de ọdafẹn vbe tama wẹ emwi ne ọ sunu da iran vbe ọdafẹn mwẹ, emwi ne ọ kan ẹmwẹ otọ, ne iran họn yi vbe ẹghẹ ne ọ ma rẹn kpẹgbe na. Ogieva mwẹ, ọ gu mwẹ guan, ya kha ọ ma gu mwẹ guan, ọ ghi tae. Sokpan, I te ho ne I mu ọdafẹn mwẹ orhiọn sotọ. Rhunmwuda ọkpa ma hia gba khin. I te ho ne I mu orhiọn sotọ, ọ ma rhie vbe obọ mwẹ. Imẹ vbene iran ya tama ẹn hẹ, ọ kpẹ ne imẹ ke gu irẹn guan. Ọ ma họn. Lahọ ogieva mwẹ, imẹ wẹ ne imẹ vbe rinmwian uwẹ ne u la oghogho, do a mẹ te vbe gu awa wẹ guan. Ne ọ vbe rinmwian ekhuẹrre, but ọdafẹn mwẹ ma ghi vbe họn. Rhunmwuda, ovbi erha iran khin, iran vbe ke ne iran lẹ gbe rrie, ma na ọmwa vbe vbe uwẹ. Ma na emwa vbe, imẹ na khian ẹn, I ma ma ne ima khian bu, ne ọ do guan yọ ne ọ sẹ furre ye ẹzọ ne iran họn na. Iran ọtẹn iran khin. Ne ọ rhie emwi gbọ na, I ma ma ne ima khian ya gu guan, ne ọ khian do sẹ furre ye ẹzọ ne ọ rre otọ na. A na khin. I, enẹmwẹ. A nọ. A na wẹ. Ọmọ Olabo. Oluwa. Who husband? A nọ. A nọ. Ọdọ what? Ọdọ what? La nẹmwẹ. Oluwa. I, ubere. Ubere. I, wo do fi ko ghe giẹgiẹ. Ne u miẹn a tama owa, ne u tama wẹ emwi a khae, vbene a i kun ẹre, ọ vbe rre ba. Ah! Ọ vbe rre ba. Wa vba owa, Ẹtin wa sọ yeye. Wa mu ẹzọ fua. Unu wa yi. Unu wa. Nene ẹzọ ni ma gui na, ọ kan wẹ. Ẹkhuo ne ọ rrie o. Ma vbe ọtiẹn ọvbia ọdaegbe. Ghe, a owa. Ọ na te ebo ma mẹ. Ọ wẹ, eye to eyeball. I na nọ ọmwa ni ye school, I na wẹ, eye to eyeball, vbọ mi. Ẹyin na tama wẹ, uye wẹ gha gbe ni. Eni na wẹ gha gbe uye. Vbene a wa na mẹ mẹ wẹ, mẹ uye. A wa, a wa. Vbe ẹvbo na, ẹ vbe rre guẹ, erha uwẹ khin vbe a ye. Emwa na, ẹ gu wẹ, ma ne uwẹ ne ọ zua na. Wẹ ne ọ dẹlẹ uwẹ ghe ma na, wẹ. Wẹ ọ ghi zua sẹ. Wẹ ọ ghi zua sẹ. Ọla ọ. Wo ni ba ka ju ọhua. Wo ni ba ka ju ọhua. La ọ. A wa, ẹvbo otọ ni, ọ khian gbẹ. Ẹvbo otọ ne ọ khian gbẹ, mẹ tama nẹ, vbene I ta ẹre ọ khian ye, a owa na gele wa la otọ ni sẹ. Vbene ọ ta ni wẹ, eye to eyeball, ọ wẹ nọ. Nani, lahọ, lahọ, vbene uwẹ ya koko na guan, ẹ ma, ukhọ gbe, ha? Ukhọ gbe vbe yin khuẹrhẹ la wowo. Wẹ ọ yẹ. Ovbi erha wa khin, wa mwẹ kene uwa lẹgbe rrie. Ma na mwa vbe vbe uwẹ re. Yọ nọ. Ọ ni mẹ gualọ ni wẹ ta. Ọtẹn nọ Johnny. Iye, ovbi Ẹdo ẹre nọ. Erha ne ọ biẹ ima, ovbi Ẹdo kpataki, ẹ ye vbe nọ. Sokpan mẹ. Iye na gha ovbi ora, erha na gha ovbi Ẹdo. Ne iyẹn khuẹrhẹ, ne ẹrẹ miẹn uwẹ miẹn uwẹ. Egbe ovbi ọkhan, a na fi wheelbarrow, wẹ ọkpẹ nẹ, a do a rẹn jọ ẹre. Mẹ fi wheelbarrow lele, ẹghẹ na ovbi ọkhan, I fi wheelbarrow nẹ, I na fi wheelbarrow. Sokpan ẹghẹ na ọ khẹke ne irẹn jọ ẹre. I, ne wa emwi ne ọ sọrọ obọ emwi erha mwẹ. Nene ọtẹn ne ọ diọn na ku na, ne ọ si erha si vbe rri na. Rẹn gbe uwu lele erha mwẹ a? Ọ miẹn orhiọn ya lele erha mwẹ a? Ẹghẹ erha mwẹ ra rre agbọn. Ma na ne gie ne ọ gha lele erha mwẹ khian, lele ehia khian. A wa tie ẹvbo ne ọ khian vbe ugbo. Ọ ma rre odẹ ighẹ okun ọbo, ọ rre odẹ emwi ghare. Ọ ma rre evba, ọ rre odẹ USA. Vbe ọ wa? Ekẹkẹ na da. Ne ọ ya da khian ẹghẹ na na. Orhiọn ọkpa ma rrọọ ẹre, ma na ne gie na, ọ gha wan gberra. Erha mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Emwi ne erha mwẹ ru ẹre yi, ọ do da yi. Deghẹ ọdọ, iran wu ne ọkpẹre. Otọ rre odẹ zẹ, a mu ima ẹre. Iran wa vbe ke abọ rre, ne ọ wa miẹn ugba aba ne erha na zigho erhan, I gha rre evba vbe zigho uhunmwu ugba aba na zigho erhan, ẹ i sẹtin miẹn ọmwa na. Ọ ma na ye ugba, I khu wẹ, I wa vbe khu ẹbuẹ. I khu ẹbuẹ. Wa khian ghi ru hẹ nẹ. Izegba khian mwẹ. Rhunmwuda iye vbe ta ẹmwẹ ke na lẹgbe ni. Erriọ nọ. Na ni la unu ghi khuẹrhẹ la wowo. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ ma ne gbuẹ. Wẹ, wẹ mwẹ ke ne uwa lẹgbe rrie. Otọ sinmwi ọmwa, a sinmwi otọ. A sinmwi otọ. A sinmwi otọ. Na ma na wa vbe ru wẹ. Ọtẹn. Wa le vbe wa. Ọtẹn wa khin. Ọtẹn wa rhẹ ma wa, ọ wa yan wa, ọ wa zẹ ke yọ wẹ. I mẹ miẹn, I mu kpa. Ọtẹn mwẹ nọ. Wẹ vbe ọmwa, de ọmwa khin, ọ khẹke wẹ ke wa rhulẹ kpa, ne uwẹ, odẹ ne ogie nọ, odẹ ọdiọn wẹ nọ na, ne u ya rhulẹ tie ẹgọ khẹ mwẹ, na miẹn wẹ mẹ gha rre do, odẹ ne ogie, wa tọ kpẹre, ọdiọn wẹ, wa tọ kpẹre, ghe ne ọ ya sunu wẹ. Ivẹ, ọ tie uwa, sokpan wa vbe la ẹre, wa vbe kha uwa vbe rrie owa. Ha? Okpia sẹ emwa na si, iran tie Ẹfe. Ọ do khama mwẹ, ọ wẹ ọ tie uwa, ọ do owa vbe Ẹdo. Sẹki. Ẹmwata. Ọ wa do owa vbe Ẹdo. Iye, ẹmwata. Ee. Ẹmwata, ẹmwata, ẹmwata. Ẹmwata wa vbe Ẹdo. Ọ wa do owa vbe Ẹdo. Iye. Oghagha. Oghagha ni ma ye ẹ o. Oghagha. Ee, oghagha, oghagha ni ma ye ẹ o. Oghagha. Ee, oghagha. Junior Physics Jaga. Junior, Junior Physics, ọna Junior Physics Jaga. Si a he. Emwi a ma ta ghọghọ yọ. Ọ wẹ te ọ wẹ ne irẹn do khama mwẹ, ne I gha die Ẹdo, ne I miẹn na do mu obọ ye ebe, I gha ro sẹ wẹ ovbi mwẹ ọ gele dọe. Iye, I wa khin, mẹ khian mudia, mẹ ya fẹ, ima wa rhie ẹkpo, ẹkpo ima, wa rhie kpa. Ah, ma rhie Ẹdo. Ma wa rhie Ẹdo. Na rre vbe na la igue na. Ọ, mẹ sẹ vberriọ. Ẹ wa tata na, sẹ vberriọ. Ọ kha sẹ vberriọ wẹ, a ma iwinna fo vbe nene owa. Ẹhẹn, iye, ẹ wa ta vbe nene owa. Sokpan dẹdẹ mẹ i khian. Ee, wa ghe kevbe nian na ya fi ẹkpẹdẹ a, ma yo. Ọ khian vbe kpa, ọ na rhie ovbi ebe kpẹn mẹ, ọ wẹ ivbi iran rre ni rhie ne iran ne a tie ẹghẹ emwa, ọ, eke ne ima khian, eke ne nene owa yi. Ọ ka hẹ. Avẹn, avẹn, vẹn, vẹn. Tie ẹre. Okun sha. Avẹnvẹn. Ẹ na wa. Avẹnvẹn. Ẹ bi na gbẹn yọ nọ. Ọ ma sẹ ke na gbẹn yi. Avẹn, avenue. Avẹnvẹn. Ẹ nọ. Ọni ẹre owa ni ma rhie ni. Osanobua dẹ vbe egbe, u do a mu egbe ugbo. U ya tuẹ lọre na. Ẹ o, ukhu emẹ wẹ tuẹ nian, ọ ghẹ wẹ ọghọghọ. Je. Wa na, wa vbe ba ẹre. Je, ghi gbe okhuo mwẹ. Emwi dan mẹ, u mẹ ne ọ do ta ku ẹvbo vbiẹ na. Ẹ? Ghi gbe okhuo mwẹ la. U sẹtin do ta ke mwẹ. U wa hiọ rre de wẹ ọkpa ne Osa na. Ẹ ne u rhie owẹ ne u kpolo, u wa kpolo iyoko wa. Du ma miẹn emwi unu koko nẹ. A, ne u sẹ na, emwi iwinna rre owa. Wa do ta yi ba ẹre. Erha khuẹn emwi usa kan vbe rhia ẹre. Sẹmi a je. Gbagbe, gbagbe a rrie owa. Gbagbe ne u a rrie owa, u gbọn gbọn. Ya ye ko wẹ na dia. Wa rrie owa do a rrie vbe lele bia. Wa yọrre uwu ẹre ọ. Do ta, do yanyan. Do ta yi ba ẹre. Tota. Ẹ kpolo a dọlọ. A ole a tọn. Ọ ma fo nẹ. Kọ ẹmwẹ kpolo nẹ. Ẹ, kpolo nẹ. Ọ wa rre odibo ẹre vbe dia. Ọ, erriọ a ya na ghi mẹ si ukpọn ye egbe na. Ẹhẹn, imẹ, vbene ima tama wẹ. Osaẹkẹn gha tama mwẹ wẹ Osamudia mwẹ. Ọ ya do wa vbe do. Iye, emwa sa nọ, iye ọ gha hama mwẹ, imẹ wa, mẹ ya tama wẹ. Imẹ wa ka bọ wa ghọghọ yọ. Ọkpa, imẹ wa ghọghọ, imẹ wa gbe vbe ihọẹn. Osanobua ne ọ rhie atọn mu ye ẹdagbọn. Isẹ o. Osamudia mwẹ ne ovbi iye mwẹ ni. Isẹ. Nọ, ọ wẹ bẹrẹ ọ ye ni ne ọ gua vbe ne ọ ma. Isẹ. Osanobua ne ọ mẹ kẹ na vbe wọ ghi ma. Isẹ. Emwi ya ma mwẹ ba ni, ọ fi ma ya ye usẹ. Kakabọ ye. Ọwọ ọma ne u zẹ, ọ i vbe ma ne ọ. Ọ te do wa vbe do, de nọkpa wa na ye. Iye, u ma ya ma, u ma ya ma vbe egbe ima na. Sẹ, iran wẹ a leba ne a dia ta gu ẹre. Ọ ma hian. Ọ da kpọkpan. Mọ wa koko nẹ mẹ. Ẹhẹn, ke ya la ro gia wẹ. Wa do vbiẹ nọ, ibẹ uwe. Pẹlẹ wa, aza gidi. Saba la, Osamu, iye mẹ ni, ne gba gbọ ọkọ ẹvbo ebo ne ọ ye ni. Ye, nene owa na khin na. Ẹ ma ta. Nene owa nọ bọ na khin na. Owa ne ovbi mẹ bọ na khin na. Ah, nene. Osanobua wẹ sẹ o. Owa na, wa iran bọ, is it flat or party ya? De na vbe nọ vbọ, bọ owa, ma bọ owa. Go owa, go owa, go owa, go owa. Utazi, uwẹse. Obọ na. Wa gualọ ivbi asa ne iran wa do gbẹn lẹga ẹre. Sẹki. Bi vbe wọ mẹ wẹ ya mẹ. Go owa o. Simọ bọla ọ. Simọ bọla ọ. Simọ bọla ọ. Go owa, go owa. Ẹ ma ta. Owa ne ovbi mẹ bọ. Iye. Iye. Okoro. Okoro. Go owa o. Go owa o. Ah, ọya. Ọmọ náà kì. Gbogbo ọ̀nà lálá o. Ọwẹ. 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 Imi a ti sa mwẹ yo wa wa fa. Ọ ya te kie na wa la wẹ. And e ya sọ ya wẹ na te. Ni a bọ. Ni a bọ. Uwẹ vbe miẹn emwi ni sẹ. Uwẹ vbe miẹn emwi ni sẹ. Soko vbe ya la wa. By tomorrow, a do kie. Ẹ bẹ da wẹ. Bros, where is he? Where is he, bros? Where is he? Ije. Ẹsẹ ne Osa he ru ne imẹ, ne a ya bi imẹ ra otọ. Do gie dẹrẹ, inu mẹ gha sẹtin tama, ọna owo, ọna eva, ọna erha, ọna ene, ọna ere. Mickey Jagger. This is Junior Mickey Jagger. Uwa, uwa, uwa. Owẹ rẹ wa na do asọn. Owo imẹ na. Ọ mẹ nọ kighe asọn, ya fi uwa. Ọ sunu. Ọ da do emwi tie owẹ rẹ. Owo ovbi mẹ, ovbi mẹ, ovbi mẹ. Ọ ya yan wa, ọ ya jọ wẹ nọ, ọ ya jọ wẹ nọ. Ọ ya yan wa. Bros. Ọ ya jọ wẹ nọ. Wẹ sẹ ovbi mẹ. Go and ready for farm. Farm fire. Na gbu wẹ. Mẹ a guan, wẹ a guan, wẹ a guan, ovbi ya wọn. A sa rọ yi. Now, to the farm. I will ma you, mẹ vbe obẹ wẹ. I have a children. Now, again, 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 to the farm. Ọsẹ, bokhian, yọ, kọ, yọ, kọ. Ise ma, a khuẹ ọdi okowa, a khuẹ ọdi bai. Ena wẹ vbe ọsẹ mwẹ a ghi rhie vbe ọ sunu. Ẹnẹ ikpa, I na bu ọtuẹn ghẹ ye ẹsọhẹ. Ẹnẹ ya nẹ ẹmwẹ wẹ obọ ẹre, I na wẹ ọ wẹ ghi vbo, ọ wẹ ku wẹ ke mu, ku wa gha rrie Ẹdo. Ogieva vbe oghe, ma gele a rrie Ẹdo ke imẹ ke ibiẹka na. Ogie asọn gie emwi ma ya la owa na sẹ. Vbene ima wa rre, erha ima wa dele orhiọn. Uwa i gha ru na Ẹdo ye ogie asọn la owa. Ogieva mwẹ. Wẹ wa vbe mẹ, a kẹkẹ ne do a mu ekpe unu gualọ. Oyi mwẹ do wa vbe do. Oyi mwẹ do wa vbe do. Sokpan ọkpa nọ, a ma winna fo vbọ, ẹsọn kherhe ghi rrọọ. Osanobua ma vbe yan ne ọ kpe mẹ rre nọ. Osa ne ọ wọ gbuẹ, ọ vbe wọ gbuẹ. Isẹ o. Osa wẹ ẹse, ọmọ ni wa ya, ọ wa ya kakabọ, owẹ ne ọ da kpa rrie ẹvbo ebo na, ọ wa do owa na. Ẹmwata, I na gha ru wẹ na wọ si mẹ, u na wa fi owa ya, I na ru wẹ ọ na wa mu ugbo fua. Emwi na ọgọ ji na khian ọsẹ mẹ. Ọ na si ẹnẹ do na wẹ a biẹ ọmọ. Ẹ o, ọsẹ mẹ, ẹ o, bọ tae. Ogieva mwẹ, erhunmwu na gu mwẹ ghọghọ na, Osa ne ọ wọ gho mwẹ, ọ vbe Isẹ o, isẹ, baba, isẹ. Ẹ, I na gbe bọ ye wa mu wẹ kpa ye owa rre, ku wẹ kọ mu. Dẹdẹ ni keje. E wa fi ẹbu ya, sugua. I, ọ da wẹ i. Jay. Jay. Eh. Abiẹmwẹ. Awẹ wa isukusuku wo. Ye, I so gbe baba, ọtẹn erha mwẹ. Ọ khu mwẹ fua. Ọ wẹ ne I ghe la wu irẹn. Isakpa ya khu mwẹ fua. Ẹmwata. Uyen ya sẹ egbe, Imafidon wẹ ne irẹn su mwẹ. Ọ wẹ Imafidon a wa fi owẹ gberra vbe na su mwẹ. Irẹn kpẹ yan ọmọ rre. Iye, iye ne. Ye, mẹ. Emwa ọkpa mẹ khian tama uwẹ. Ẹzọ ne erha Imafidon kẹkẹ vbe erha gui, ọ ma kan mẹ, uda mẹ gbe iran. Ọ ma vbe kan wẹ, ẹgbe iran wẹ rre khin, sokpan ọ ma kan wẹ, ọ ma kan wa ne emọ hiehie, iran ke iran na miẹn egbe. Ọ, ẹdẹ ọkpa kẹdẹ ọkpa Osanobua gha sẹ ọfurre yọ. Ọ ma kan wa, eke ne u rhirhi na miẹn ivbi ẹre, tu iran. Eke ne imẹ na vbe miẹn ra ọvbokhan rẹn, mẹ gha tu iran. De ọ ma ghi kuẹn nẹ, sokpan irẹn ghi tuọ ẹre nẹ. Ọ ta sẹrriọ, ọ wẹ iran miẹn ivbi irẹn, iran na miẹn ivbi irẹn miẹn imẹ. Evba a ya ne emwi a miẹn, ni ghẹ la wian. Je erha mwẹ ne u gu erha mwẹ guan, ne u gu erha mwẹ guan, mẹ sẹtin a miẹn ẹtin mẹ vbe ore, mẹ fia owa. Je gu erha mwẹ guan, ọnii mẹ miẹn ta yọ. Arowa yi. Avbe arowa. Iye kọe. Ẹkọ. Wa ghi wa rrie owa kede. Iye, Esamẹguẹ. Esamẹguẹ mẹ. Kọe. Vbọ si ẹre ovbi ba wẹ vbe? Uwẹ sẹ o. Na tuẹ, tuẹ. Iye wo. Ẹ, ọrọ wa ye. I na wẹ ne I khama na gbẹ nẹ ghẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ovbi mẹ, wẹ sẹ. Deghẹ ghi uwa. Ma miẹn emọ na ni wa biẹlẹ na. Orhiọn ma, orhiọn ọkpa gbe iran, eva gbe iran. Deghẹ uwa ne ọ ghi zẹ vbe egbe mwẹ vbe uwa ya ga mwẹ. Saba ọrria fian gbe mẹ. Sẹ, wẹ sẹ o, Osamẹgima. Wẹ sẹ. Iye, oyi mẹ vbe khin. Eh? Kevbe riri unu, egbe mwẹ i wẹ na. Sẹ nu a ghe ye. Wẹ igba vbe ye. Wẹ sẹ. A, egbe wa rre emwa. Kọye. Kọye, la tuẹ, tuẹ ne, tuẹ. Wẹ sẹ, Osamẹgima. Wẹ sẹ vbe egbe ima. Iye o. La tuẹ wo wa. Iye o. Ẹ ye, ke ko tuẹ. Kọye. A wẹ na tuẹ gba nẹ, ẹ do kpe mi jẹ, fẹ ka na kpe mi yọ. Tuẹ o. Ẹ ye, wẹ nene ugbo gha tama wẹ. Ma wẹ ọsa ẹkhọe. Use, mọmuna. Ẹdẹdẹ ọ wa la yọ. Ẹdẹdẹ a la yọ emwi ne a ma re. Ọ ma sẹ na ya wẹ. Ọ ma i khian khian ẹgbọn nọkhua nẹ ru wẹ. Eja, ẹ mẹ tama uwẹ ban. Mẹ ose i vbe sẹ egbe na. I ya khuẹ ma, e ma rriọ, e ma khian. Vbe I ya khuẹ khian, I ya khuẹ ekẹn. Ẹ o, ẹ ya khuẹ. Ya khuẹ. Ẹ ya khuẹ, wẹ mu egbe ra ye otọ. Ọ ma, di ya khuẹ nọ, afianma ẹre ọ ghe evbare ne imẹ gha le. Hi, ọ na ovbi mẹ. Ivbe, vbọ unu wa gbade. Vbọ gbade. Kọvbe ivbe, gọmọ, gọmọ, kọvbe ivbe. Big boys wẹ wa ghe ke. Ewe bo ma, no, no, no. Wẹ bo mẹ, bo mọ. Iye se bo a, ẹ mẹ bo. Ọmọ. Atọta. See, ẹ mu ya mu mama gbọtọ. Bros, u ke wa kpa, ibata na, u wa viọ mẹ. Ọnọ mẹ wa kpa. Ẹ ya mu mẹ gbọtọ nu si ẹmẹ. Ya la wa mi. Buja, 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 gidi, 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 gidi. La wa. Udazi, u ẹse kpọn uwẹ. Ya la wa mi lọmọ. Ẹ wo mo gbe, ẹ wo, ẹ wo ma je. Ẹ wo ma je. Ẹ wo, no, no, kpa, no, ni mẹ wo. Ọ gha kẹ wa kpa ma, ibata nọ rrọọ, ọ wa viọ mẹ, ọ vbe gold nọ, ọ wa sẹ, ọ wa sẹ. Wọ kpa, vbe eva. Rre wẹ jia. Wọ viọ mẹ. Ọkpa rre ọkpa, rre wẹ jia. Ibata ni, ọ ma ni gold ni ibata. Emwi ru wẹ kpo, kpo, avbe boss asẹ ni na jọ ni. Wẹ je ni na. Avbe wa rre gold ni. Gold nọ. Ọ vbe forbid. Brother, we wa vbe dee, wọ vbe call mẹ eva, mẹ vbe Osagie, ma do diakọ airport. Ọ ni ye vbe a do diakọ airport. Odo vbe wa mi gue wa na. Eh? I ma ta ẹse a? Ta ẹse, brother. Ah, ọ ghi nẹ ma ta, vbene Osagie wa ta na. Ẹmwata wa mu. Rhunmwuda mẹ bẹghe uwẹ vbe urria vbe ude. Ah, izegbe na wa zẹ vbe mudia. Sokpan, ọ khẹke ne ima ka dede wẹ, ne ima ka gbe ọbokhian nẹ. Ẹmwata wa mu. Ọ ma ka gbe ọbokhian nẹ. Ẹ o, orhiọn mẹ ne ọ te fua vbe mẹ bẹghe irẹn ban. Ọ mẹ yere. Ughẹ ovbi Egiamusẹ ne ọ rre uhunmwu ẹvbo dọ. Vbe ọ rre ẹdẹrriọ. Vbene iye ye khian ọma ẹsẹ, te ọ ye ke emwa la imọto a rrie Eko, ya mu ovbi ẹre. A mẹ ta vbọ na? Mẹ ma mẹ khẹkhẹ ne ọ vbe do a, ne ọ vbe rre do a mu wẹ. Ha? Ọ sunu vbe ivẹ. Vbe sunu gu mwẹ guan. U wa rhie uhunmwu fi akhara, ne u wa rre si, u ma mwẹ ẹmwẹ ọkpa ne u ta, gu mwẹ guan vbe ivẹ. Vbe sunu. Ugbọmwa, a tu ra ẹre. Ẹ ye. Te mwẹ, vbene ọ vbe kpa wa dee na, erriọ vbe kpa mẹ dee. Vbene ọ wa vbe sa wa ọgbo, erriọ imẹ tobọ imẹ ne ọ vbe rre emwa vbe imagine wẹ vbe ọ sunu. So, mẹ sẹ Eko nẹ, ọ mwẹ ke do gban nọ, ke ne ye. Ijere. I ke do ẹghẹ Nigeria ye. Agba. Brother, te iran debọ tu wẹ a? Ah, ẹ ma nọ. Ẹ wẹ ta nia. Wẹ ne iran na deport ẹre. Wa wẹ ta, brother, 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 okay, okay, wẹ ma mu rre, wẹ ma mu rre, imoto, imoto, nothing, nothing. Wa wẹ ta, wẹ ma mu rre. Wa viọ iji mwẹ. Ya tota ye. Iran ma deport mwẹ. Iran ma deport mwẹ. I wa vbiẹ hiọ rre, that very day, I wa vbiẹ hiọ rre, I wa ghe, ẹvbo ebo na wa khan mwẹ. Ijebe, ẹwẹ ka uwẹ, ọ, ẹ, iwẹ mu ẹguọ. Vbe ẹwẹ bọ ikhan wẹ. Agba. Vbe ẹwẹ bọ ikhan wẹ, vive. Awua, ẹmwẹ ne uwẹ ta na gba ẹe. Iye. U dọgbọ mwa, u ra ẹre, iye, gu mwẹ guan vbe ivẹ. Iye. Iye. Ọna ọ gha bọ. Ọ gha bọ. Ọ gha bọ. Ẹmwẹ ya la rre. Ẹmwẹ ya la rre. Sumudia mwẹ, wẹ wa gbe mwẹ ya gbo. Brother. Uwẹ ne u gbe mwẹ ya gbo. Iye mi. Ọna gha bọ. Iye. I ma rra vbe ẹvbo ebo. Ẹhẹn. I ma du ọmwa yi. Vbene I ye ta ẹsin, I wi sẹ Eko nẹ. I keghi nọ so, so, gha ke suẹn. So, mẹ tobọ ima confused. Just confused. I don't know what is going on. Imẹ ke mu gbe na la vbe rre. What is going on? I, uwa tobọ wẹ wa de ye kpo wa de. Brother. Akhuẹ wa werriegbe. Kakabọ. Kakabọ. A rhie otọ rhie asọn ba fire. Iye. Ekeke nọ. Ọna abọ. Abọ. Iye. A rhie asọn ba fire, wa werriegbe. Wa werriegbe. wa, ẹ vbe ho na, wa ru ba ni gbede. Wa ru ba ni gbede rhunmwuda, vbene mẹ ye, imẹ ya gbọrọ wẹ, ọtẹn mẹ rre ẹvbo ebo. Wa ru ba ni, awa. Ewa khian. Wa were. Wa fi wa na. Wa were gba na kete. Wa were gbe. Ugbe na la vbe ere na. Ugbe na la vbe ere na, u wo na na. Iji. Ekhue ti do gbe ma vbe ẹvbo na. Ẹ o. Vbene ọ ta ẹbọ Osa ẹghọ ẹ. Ẹghọ ẹ wẹ gha gha. Ti ma vbe do vbe ẹvbo ebo. Do vbe na. Do vbe ni. Usiẹkpo rre, u te vbe ebo. Useko rre, a wẹ ke gba. Bros. Imina na hia. Egbe vbe gbe vbe ye. Imina vbe ye na. Ẹ o. Yogo. Ma vbe wo vbe te ma ta, te ma ta ma vbe bọ isu ẹ, te ma ta ma vbe. Te ma ta ma vbe ivbi isu ẹ kpa ne ugbọmwa. A tu wa vbe rẹ. A tu ra egu vbe kua vbe vbe la wo wo. Iji. Ẹ wo wa kan vbe na wa di owa. Ibe, ẹmwẹ wẹ ta bi vbe. Wẹ te ẹvbo ebo kan. Ẹmwẹ wẹ ta bi vbe. Ugbẹrẹ ya kọ. Ẹwọ na na. Osun amẹsọn ovẹn a ru ugbe ugbe. Wa ru egbe, ru egbe. Wa ru amu, ru emu. Wa ru mu, ru emu. Ẹgiẹgiẹ tuẹ mẹ ya winna. I do viọ ma wẹ nian. Enọ vbe Osarọ, orẹn vbe iye mwẹ nọ. Ọ si mwẹ ve, ọ ya mwẹ tobọ wẹ a dee. Osarọ khare na wẹ, ọ wẹ imẹ ne owẹn, ọ wẹ imẹ ru irẹn re. Mẹ ne ọ na rẹn wẹ, wẹ ne osun ẹmwẹ ye ke kọ. Osarọ na suẹn ya ye obọ gbe wẹ kha wẹ, emwi ọkpa rrọọ ne uwa khian ru irẹn re yeye. Wẹ ghẹ, iran sẹ uwa ye, irẹn ye iran khian uwa, wẹ a gu mẹ uwa, ọ ye mwẹ fi bu uwa dee. Wa khama Osarọ wẹ, ọ gha kha, ọ koko ikue yọ. Wa khama Osarọ wẹ, wa i hua ẹre, wa i wẹ vbe asọn, wa i wẹ vbe avan. Wa khama rẹn wẹ, keke ne ọ rhirhi a ye, uwa sẹ ọe vbe ẹvbo na. Ke ibakpa ya, ke ima ya fi ikpẹdẹ ra, wa ya gie owu. Ugbe! Ugbe! Amẹ na kpo wẹ nẹ, ẹlẹyun yeye. Abe ugbe nẹ, ye ke a mudia re, ni dia ro ke a ye. Ugbe! O ta so ye nene kha, mọ ike mu odẹ yeye. Iriọ nọ. Vbọ ghe, irun ne ọ gbẹn, ọ ma ti kpẹdẹ eva. Imina mẹ ye. Igho sa do. Uwẹ. Ọdafẹn mẹ. Imina ke sẹ ẹgbọn na mẹ na. Ọ wa sẹ ivbi na mẹ. Ivbi evba. Ne ọ do ya gbe mwẹ ọdọ. Wa o, a ma yan a ya wẹ ẹse. Ne ọ ya mu ẹn ne ọ ma mẹ. Ọ di shi. Owẹn. Ne ọ ma vbe ye mwẹ, rhunmwuda, ka do gha dee ne Osamudia mwẹ wa ya rre. I ghi miẹn kere aro da vbe ẹvbo na. Ekhue ọ ghi mu mwẹ, ne a ghi ya ta mwẹ gia. Imẹ vbene I khian khian vbe agbọn mwẹ, ẹ na tie wẹ ne u gu mwẹ zẹ ovbi iye mwẹ. Vbene ọ gha ya werriegbe kpa ẹre. Ovbi iye mwẹ. Iran mwẹ ne u ta, emwi kẹkan ni khin. Kevbe wẹ, ẹmwata ne u mwẹ, ọ ma gele khẹke ne Osamudia ma rre ẹvbo na. Vbene a na miẹn wẹ ọ mwẹ ebe. Te ọ ye wẹ ọkpa di ne imẹ wẹ ọmwa ne ọ mwẹ ebe, vbe ba sẹtin ya wegbe mu werriegbe a die Nigeria hẹ. Mẹ o, ni vbe orhiọn imẹ vba. Rhunmwuda ọnii, ọ werriegbe kpa. Ma hia kodẹ kodẹ, ne ima ya kun ogogo na kobọ kobọ, ne ọ ya werriegbe kpa. Ẹmwata. Ya sẹtin mudia nuẹn. Wẹ vbene ọ ya kpa. Wẹ sẹ ovbi iye, sokpan vbe a khian ya tie wẹ, igho egbe imẹ, ka ke sa ma rhie lawyer. Ọ ghi igho nọ rrọọ, mẹ a wẹ ne ima zẹ vbe iyo. Wẹ otọ ne a gha ne ima vbe ọghe baba. Wọn otọ ne ọkpa ma mwẹ. Ne ima khian, ne ọ ya werriegbe kpa. Emwi hia ma, ọ vbe wẹ ne ọ sẹ ọnii ne ima na. Otọ ọnii ne ima re vbe ukhu. Ọnii ọkpa kan ma mwẹ ne a ya mu ugbo. A wa vbe mu khian rhunmwuda Osamudia. Sẹ ne I ya, wẹ wa khian ne I orhiọn rre. Emwi na mwẹ, a ya dẹ emwi na mwẹ. Ọ vbe rre ta wẹ, a miẹn emwi ne ọ sẹ ugbo, a mu ugbo khian ya wẹ emwi ne ọ dọ. A wa khian my sister, a wa khian iye mẹ. Iye, ugbo ni. Ma ne uwa khian, ya khian owa mwẹ, ya khian owa mwẹ wẹ egbe ya werriegbe. Ọ wu wẹ ne ọ rre Ẹdo ne u khian. Owa ne uwa ye gbe ovbi ọkhan bọ. Emwi ọkpa rrọọ ọlọghọ, ọkpa rrọọ ne ọ ye uwẹ khian uwẹ ne ọ rre Ẹdo ni. Otọ na ne ọ ghi ma na, ne ima gha ni, ne a gha ni ma, ọ ghi ma na, ima khian khian. Ne u khian ya werriegbe kpa rrie ẹvbo ebo. Iye, iye ghẹ. Erha si ni gbe owa mwẹ ya khian, irẹn ke na miẹn igho ne I ya bọ owa ni. Wa vbe na erhunmwu mẹ, I gha vbe khian na wegbe kpa, Osanobua vbe gbe egbe mẹ rre, ne I vbe miẹn igho ne I vbe ya bọ vbe. Ọghe otọ ugbo ni, ẹ vbe wa na mu ugbo a? Wa gha khian ẹdẹ ne uwa ya mu ugbo, wa do aro vberriọ ni, wa khẹ mwẹ, mẹ kere igho rria. Ye wa la owa, ima ne uwa khian otọ ni. Ma kha vberriọ, okhian wọn kha nẹ. Ọ vbe ma vbe ivẹ, Osanobua ne ọ wẹ, ọ werriegbe mẹ. Wa nọ. I wa ru owa ba ihọn owa guan, ọ ya mwẹ ladian tama wẹ. Ye la owo, ya khian otọ, wa na erhunmwu mẹ, emwi ya fẹ a ma. Ọjọ mu abo khama. Ọwọ vbe dẹ vbe nọ, ọ ma je mi. Wẹ sẹ. Iran o. Si ọna koko mi ya ma. La uwe mọ ni do. Ọtẹn. Wẹ sẹ. Iran mi. Osamudia ghẹ wẹ iran khian owiẹ ne ọ rre Ẹdo. Evba ni ọkpa ẹkan ne ima te vbe ya ru yi. A fu gan na ye evba gan. Hi Osanobua. Iye agbọn ye, a khian otọ, a khian owa. De ne ọ ma vbọ? Ẹ ta ye yọ ni deghẹ iyeke. Egbe na ya wa wọ mwẹ. Ku mwẹ do si ikpian wẹ ye ọmwa na gbe na. Dọmọ, Pastor. Ọbokhian. Osa deba ruẹ. Isẹ, Pastor. Iran vbe ye ẹvbo dọ. Osa wẹ sẹ, Pastor. Emwi ọ mu mwẹ rre. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, God is in control, gu mwẹ guan. Imina ne I wa mina nodẹ, ọ ye ohan mu mwẹ, ọ wa kakabọ kpa mwẹ odi. We are in the presence of the Lord, gu mwẹ guan. Pastor, I wa rre imina, ọtiẹn ọdafẹn mwẹ, ọ na wa rhie emwi obọ, ẹbo nọ, ọ na wa gha gbalọ. Ọ na gha gbalọ, ọ na gha gbalọ, mẹ na wa ghẹ ẹre. Ne imẹ wa ya ghẹ ẹre nian, mẹ i wa ghe odaro, ọdafẹn mwẹ wa da so, ọ wa dee. Ẹre na wẹ ne I tulẹ mu, ne I ya tẹn mu. Erriọ wa ya rhan wa, Pastor. Ohan ghi mu mwẹ ne u dia dee. Ọdafẹn ruẹ vbe ọtiọnrẹn ne iran mwẹ muan ẹmwẹ ra? Ẹn, Pastor, iran mwẹ muan ẹmwẹ. Da Osanobua ọ reveal ẹre ma mwẹ nẹ, wẹ emwi nọ, emwi hia sunu. Sokpan, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Ẹ khian sunu, emwi ne ọdafẹn ruẹ khian ru, wẹ ne ọ ya tie ẹgbẹ, ne ọ rinmwian ọtiọnrẹn ni, odaro sirra ẹgbẹ ya. Ẹ khian sunu, Osanobua ruẹ nẹ, ọ gbinna igbinna nẹ, ẹ khian sunu. Emwi ọ vbe rrọọ, Osanobua ruẹ emwi ya nẹ. Wẹse, wẹse, baba. Osakhue. Ọ bẹghe uwa ta deba. Eyi nọ. Ọghe ugbo nọ rrọọ nẹ. A jọ ni vbọ. Sugbo a mọ dan na. Ẹ na mu na a khuẹ ọvbe gbọ. A mu na a khuẹ ọvbe gbọ. Wa gu nọ. Erhunmwu na mẹ na. A vbe gbọ a khuẹ ọvbe zọ, a khuẹ ọvbe zọ. A gbọ lele. Brother. Wala wa. Aboya. Wala wa. Ọtẹn mwẹ na wẹ Osakhue. Ọ wa gualọ excuse. Ọ miẹn, ọ wa miẹn erhọn. Ya miẹn erhọn, ya miẹn erhọn gbe. Nẹ mẹ kena ye ugbọ ye. Ọni, brother, ọni vbe gbe. Ma gha gualọ brother sẹ. Brother. Ye ila. Ye ila. Osaẹkhuẹ, ọ wẹ irẹn ma kẹ ne u la. Ẹ nọ. Ẹ? Nodẹ wa gba wẹ, a ma miẹn wẹ. Ma vbe nẹ ye wẹ. Ye, wa kene brother la. Ọ wẹ dọmọ ọmọ khian. U ma kene rhie. Ma vbe uwa nọ nẹ mwẹ tiẹn, nodẹ a dee, eba wa rẹn wẹ te uwa nọ dẹ rẹ. A ma gba wẹ nian, a ma miẹn wẹ nian. I gha rrie Ẹdo. Ẹdo. Ẹ? Báwo Ẹdo? I gha rrie Ẹdo. Na ya khian owa. Agba. So, I wa ye. Agba. Nínú baba, baba, khian nẹ. Ẹ, khian nẹ. Ẹ, kẹ ya. Agba. Mẹ te a wẹ, a gualọ kha do wa vbe do gualọ vbọ. Mẹ wẹ wa kẹ vbe na. Well, the agent ni ka vbe gu ni tie ẹmwẹ owa mwẹ ni time na khian dọe. So, irẹn ye vbe mu ẹre ye obọ so that ne ọ miẹn eke na lele kẹ. I wa vbe surprise, positive answer na wa vbe la rre. Wa wẹ si, wa wẹ si. Rhunmwuda, ya wo wo la o. Ya wa ji gbe ya, ọ do la wo wo. Wẹ wa kpa ọnọ na, wa wo do lo wẹ yi. Amẹ no khian ese nian. Ẹ, u do vbe dia ghe wu lo, la wo na. La wo brother, mi ta na ya ye vbe mẹ o kha kinu wẹ la o. Ẹ o kha vbe ya ẹwe ni. La wo brother, a wo to do wẹ na, wa ma la wo wo la o. La wo wo. Rhunmwuda, ma yi na nian, ma ma ye ghi ma. Brother. Ọ kakabọ di mẹ. Vbene biẹ ẹvbo na yi? U gu ẹvbo na yi? Vbe owa ni. Igho ne uwẹ ya do ẹn, ne uwẹ ya khian na, ọ sẹ vberriọ a. Brother, ẹ ghi sẹ vberriọ a. A fu gan nẹ, ẹ ghi wa gan. Ughe, emwi ọkpa ẹkan, iwẹ ma wẹ ya chief family na. Oya, Moki. Sagie, calm down. Moki, Moki. Sagie, calm down, calm down. Iran wẹ, emwi na sunu da kpia. Ọ kẹkẹ ne I busy na. Ọtẹn mwẹ ne kere okun. So, ne ọ rhie sunu ni, ya sẹ evba nẹ. Erriọ nọ. Wẹ vbe a nọ e believe wẹ ne ọ sẹ ọnii happen. Wa miẹn ne ọ sẹ ọnii. I'm gonna make you people happy. Uwa ya fẹ ya ghọghọ. Stop, my dear. Stop. Wẹ ne tama wẹ, te uwa ya ghọghọ, ẹ ghi viẹ, irẹn wẹ ọ touch wẹ. Irẹn wẹ ọ touch wẹ, dear. Please, eh? Irẹn wẹ ọ touch wẹ. Brother, eh? A tu wẹ ne I viẹ. Irun wa. No worry, baby. Irun wa, sokpan. Ọbalọmwẹ o. Ọbalọmwẹ. Ọbalọmwẹ. Honestly, you be okay. Sagie, ọnọ na ẹ vbe ya do. Wẹ ẹ vbe ya do. Ẹ vbe ya do nọ na, rhunmwuda, ebrẹbrẹ nọ ghi wa rrie vbe ọmọmọ. I ma lele uhunmwu sọsọ, nọ kpa sẹ yọ, nọ sẹ nọ rhie. Emwi ne wẹ ghe viẹ. Wẹ a do nọ, wẹ, brother, wẹ, gha wẹ. Wa be beside brother. Ọ wẹ ghe. Brother, a tu wẹ ghe viẹ. A tu wẹ ghe viẹ. Ọsẹ mwẹ, ovbi Aleke. Ọvbokhan mudia nẹ ovbi Aleke. Ẹmwẹ yeye. Ẹmwẹ. Ọ te wa mwẹ emwi mẹ ne a tama wẹ. Ẹmwẹ wẹ, ẹkpẹ ne ẹmwẹ wẹ ke wa jẹ mwẹ vbe ẹvbo na. So, mẹ vbene a ya tama wẹ. Mudia nẹ, ẹmwẹ mẹ. Wẹ nọ ke je wẹ. Wẹ sẹ. Rhunmwuda, I khian mu obọ ya mudia kue ne ima wẹ gha itu egbe nia, I to wẹ ne siẹn, I ma to wẹ a? Otọ mwẹ. I khian rre kene rrie. I wa wẹ mẹ wẹ, wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa, eva miẹn vbọ. Mẹ wa wo ne uwẹ, mẹ vbe wẹ wa ọdọ ọmwa. La, te I gha gie mwẹ. I mwẹ ẹghẹ ne egbe ne uwẹ do na yeye. Ẹ i rhie ukpa wa rre. Wẹ gha na. Ẹni wẹ mẹ mẹ. La ọ mudia nẹ. Ija. Ẹ ọghẹ zọ. I sẹtin kue wẹ. Wẹ mẹ wẹ. Hey, ọma, gu mwẹ ya ru ẹre. I khian wẹ kue yọ vbe na. Uda, uwẹ wa gu mwẹ guan na. Ẹ vbe ne udu wẹ mẹ gu wẹ kpa, ye mwẹ gie mwẹ uwa. Ija. Ija. Ma. Iye u kha ne gu mwẹ ya de kene. Ma. U rere o. Bye bye. Iran o, u miẹn ye mose hẹ. Dazi ne ọ ku yọ mwẹ o. Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ghẹ owẹn, ọ ya mwẹ khian. I vbe ya talọ ma mwẹ ne ọ sẹ mwẹ sẹ ọre, ne I miẹn a khian ẹre. I sẹ owa na nẹ. Zẹvbe imina ne I mina, ne I tama ruẹ, ọ ma kpẹ egbe na. I ghẹ, I ma vbe ne iran khian ẹre, ọ zẹ owẹn orhiọn. Ẹ na wẹ pastor, ne ya tama pastor ne wa nana, vbene I ya mina ẹre. Ẹ pastor na wẹ, ne I ya sẹ owa, ne I khama ọdafẹn mwẹ, ne ọ ya rinmwian ọtiọnrẹn. Ne ọ ya rinmwian ọtiọnrẹn. Rhunmwuda wẹ wẹ vbene ọtuẹn ni ye, ọ kan gbe, kevbe wẹ te ekhọe mu rre. Ekhọe mu rre. Rhunmwuda mwẹ, rhunmwuda emọ, la wo wo. Ọ gha do gba burúkú ya deba wẹ ya rinmwian. Ọnii rhie ma wẹ, wẹ suẹn a rhie eni lele okpobọ na. Rhunmwuda wẹ odẹ pastor, okpobọ ẹre nọ. I pastor na khama wẹ sẹ vberriọ wẹ, ne imẹ gha khian ne I ya ye ẹguẹ. Vbene ọtẹn mwẹ na gbe imẹ ba mwẹ emwi mẹ. Awa, mẹ khian sẹtin wẹ rhunmwuda wẹ, mẹ ye egbe ovbi ọkhan ya fi wheelbarrow lele erha mwẹ nẹ. Wẹ wheelbarrow na, ọnii usẹ na sẹ egbe ovbi ọkhan. A na erhunmwu. Wẹ, u wa fi wheelbarrow nẹ vbe egbe ovbi ọkhan, ọ gha sẹ ne ọ wan nẹ, u do gie nẹ. Mẹ te fi wheelbarrow egbe ovbi ọkhan, a mẹ wẹ ẹghẹ ne I ya gie nẹ, ọ do a otọ ẹkan. Ọnii rhie ma wẹ, emwi ne ọtẹn mwẹ gbe imẹ ba na nẹ, emwi mẹ ne ọ sẹ obọ emwi erha mwẹ. Ne imẹ fi wheelbarrow ba ẹre na rre egbe ovbi ọkhan. Egbe ya fi guẹ, egbe ya yan. Ne I ya khama wẹ ha, ọ ru ẹse, ne ọ na sẹtin miẹn emwi ne ọ sẹ obọ. Ẹ wẹ ya kha. Lahọ, nana. Rhunmwuda mwẹ, rhunmwuda emọ. Lahọ, ne u ya rinmwian, a ya rinmwian. Ọ gha do gba burúkú, I gha deba ruẹ. Ma koko ya rinmwian lahọ. I ma ho ne I khian okhuo ne ọ dẹgbẹ. I ma ho ne I khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Na mwẹ lahọ. Rhunmwuda mwẹ, rhunmwuda ẹgbẹ na, rhunmwuda emọ na. Lahọ, lahọ na mwẹ. Na ya rinmwian. I gha deba ruẹ. La wo wo. Ẹdẹ a mu nẹ, a lovbiẹ. Ẹdẹ a mu iwinna khian ọmwa. A gha van nọ ne vbe agbọn na, wa agbọn na, ma ya lovbiẹ. Ma ma rẹn ne ọ ghi sunu vbe ẹdẹ a mu nẹ. Na mwẹ la wo wo. Ẹmwẹ emwi ne ọ khian fian hin ruẹ gbere. Levba sẹ evba, ọtuẹn ne ọdiọn nọ. Lahọ na mwẹ ne u hin khuẹrhẹ. Lahọ. Sokpan, mẹ rẹn sẹ vberriọ wẹ okhuo ra okpia, iran na rọnmwẹ egbe nẹ. Okpia ka ru kha ọkhan rẹn. Ikpa ikpa, a na miẹn wẹ okhuo ka ru kha awa ẹre. Vbene ọ ghi vbe ye na nian, u na vbe kha vberriọ. Afẹmẹ rrọọ, rhunmwuda wẹ, usẹ ne imẹ sẹ egbe ovbi ọkhan na fi wheelbarrow ni. Ẹ mẹ ọkpa, ẹ te ya sẹ usẹ na, I ya kha wẹ, ku uwẹ kevbe mwẹ, ne ima ghi miẹn ẹre, ẹ ota. Vbe ọ na vbe kha vberriọ, ọ ma. Afẹmẹ rrọọ, sokpan I gha ru ẹre. I gha ye ru ẹre rhunmwuda wẹ, zẹ aro ọmwa ne imẹ da mwẹ, kẹkẹ emwi eso kherhe kherhe u tama mwẹ. Wẹ so, e do lẹ emwi ne gberra, vbene I ya tae, ọ do de yọ. Ẹ khian na kha wẹ, khian ghẹ nẹ, rhunmwuda wẹ dọmwa ẹre rrọọ. I ra tama ọtẹn mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹko na miẹn ikpakpa erha dẹ. Aho, I rhie igho ba ẹre, sokpan ne I ya winna ẹn. Ne I ya miẹn otọ ẹzọ ni, erriọ te a ye, sokpan udẹ mwẹ eso ne u ka ta gberra, I ya miẹn ọẹn, I do la gberra, okhuo na ka ta egbe mwẹ na, ẹ khian na kha wẹ ne I ka si egbe nẹ. Ọ ma, ivba mẹ. Ọmọ rẹ nọ kha na wẹ sẹ. Ugbẹn vbe u gha yo nian, ẹ gie kpẹ egbe nẹ mwẹ. Ẹtẹ ra ni. Erha mwẹ ka te na ya wa gberra, ẹvbo ka o. Mẹ na ọghọ dọgbo. Ọ na wo wẹn, wo wẹn. Lele mwẹ ye ugbo wu yo. Na wẹ ẹdẹghẹ ne odaro, u wa gbe olighi. Ọ na wo baba oghe nọ. A sẹ na. Ye. Gu mwẹ keke wẹ evbare nuẹn, ne uwẹ wa ye kuan mwẹ lẹgbo a. Ẹ ke ye, e flight mwẹ ọ move vbe wa khue. And ke emwa na rrie Ẹdo, ke mudia ẹko. Vbene emwa na rre yo, I sẹtin meet up. I gu mwẹ giẹgiẹ emwa mwẹ vbe inu, uwa ye kuan mwẹ wa lẹ gbo. Ẹ worry, ya sẹ do, ya de la re. Avbe etẹn mwẹ wo, te vbene iran do sunu mwẹ ban. Mẹ ma rẹn eke ne iran gberra ghe, ẹ iran te wu owa ban. Sagie. Wa la. Lare, ọtuẹn tie wọ khian kpa. Owa, iwu owa. Evba ni ye lele, ẹ ma wa re, ghe, evba ni ye vbe lori gbe. Wa gun nuẹn. Ẹ i zẹ nọ kẹ ne u ye lele vbe ọghe na. Ẹ i zẹ nọ kẹ ne u de ne uwa yọ a do rran wa eva ya o. Ẹ ma ke nọ rriọ. Abẹda, sokpan ne tama wẹ, wẹ ọ bun odọ. Kakabọ. Iye wẹ ti zẹ kpọ. Dame. Iye ke sẹ vbe bu iye rre wa. Si uwa mu egbe nẹ, ọ khian kpa. Ne ọ ghi mwẹ emwi ne ọ tama ẹn, ne ọ tama ẹn. Iye, brother, ọkpa ne mẹ wa tama wẹ. Wẹ wẹ, u ka to wẹ wa dee. Baba na na, u vbe mu egbe nẹ, u dẹ egbe vbe khian. Brother, dẹ egbe rre. Ẹru mi na miẹn nene emwi, avbe ọfiẹn otọ, vbene ya gbogbo, brother, ẹ gie sunu. Iyayi ọnii wẹ ka wa mina miẹn. Ẹ na rhunmwuda, kpẹkpẹkpẹ vbe igue. Ọfiẹn otọ vbe a i mina miẹn. Vbọ rre ebo, u mina miẹn. Brother, ghẹ, ẹ gie dẹ egbe sunu. Wẹ u rre, wẹ te wa confuse. Se, u si Lagos ne ọ na wa confuse. Ekọn nọ rọ, ẹ gie rre, ma wẹ fuse nọ rọ. Ebu wẹ. Ẹ gie rre, bros. Brother, ne I rhie te tama. La wo wo. U gha kpa nẹ nian, vbene wa ta ẹbọ, wa gotọ rrie owẹ yi. I confuse ni ọ ta ban, I confuse ni, a egbe confuse ni, brother, u khian like mwẹ. La wo wo. La wo. Ẹ ya fi ẹkpo ni wa, ọ da ẹse, ọmọ ẹ. Ẹvbo ebo ne u rrie na, agbọn a ma wẹ sa. Emwi ne ọ ka sunu, ẹvbo egbe sunu. A ye ke igbava, a ma miẹn emwi dẹ. Ẹvbo ebo ni wọ khian ma sẹ vbọ. Ọ efa ne u ya khian vbe ọfumwegbe, ọ vbe ya bu mwẹ die owa na. Lare, viọ obọ mẹ. Emwi lọghe a gha lo. A ye ke igbava, a ma miẹn emwi dẹ rre. U werriegbe miẹn igbe, u werriegbe miẹn imu. U ma mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo ni, ọ wẹ ne ọ gha sẹ obọ. Owa wẹ veva ne u ya kpa mwẹ ẹvbo na, u gha ya rre. Vbe vbene I ta ẹsin, a ye ke igbava, a ma miẹn emwi dẹ rre. Ihu! Ya wegbe, agbọn a ma fẹ rre. Wa kpa na, la wo wa kpa na, la wo wo vbe mwẹ la. Wa vbe viẹ ẹvbo na yi, wa vbe viẹ ẹvbo na. Ke wẹ i viẹ. Ọ kere uwa ghọghọ. Ọ ma, ya zẹ kpẹ vbe mwẹ. Uwu ya do. Wa sẹ evba ni ne gẹgẹ gu mwẹ o. Moto ni wa la, ne iran tie ye pencil light. Pencil light, ya dẹ. Wa tẹ mwẹ ye ehọ, gu mwẹ ta ye ehọ. Wa dọghe, dọghe mwẹ. Ẹ ko, ọ vbe mwẹ. Baba. Ija, ọghe o. Let us go. Oh, we are flying. Ooh, ooh, we are flying. Look at it. Just look at it. No, it's about to move. It's about to move. It's about to move. It's about to move. It's about... Just look at it now. It's flying. Look at the plane. It's going. It's going. It's going. It's going. Take your visa. Take your visa. Use your visa. Ija, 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 ija. Your passport. Take your passport. Your passport. No, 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 no. No, you cannot stop me. I'm going now. You cannot stop me. You are going, Muyoto. Do you want me to miss my flight? Miss my flight. Ojo, where we here? Ojo, where we here? Ije is already there. Ije is going. Look at Ije is inside the plane moving. He is going. Are you not going? Wajo, Wajo, immigration officer. You are not going. You cannot go. If you are not going, leave me, leave me. You are not going. Ah. I will tell you that. I'm about to move. If you are not going, I'm leaving you now. My senior brother is there. My senior brother is there. Look at it. My senior brother is there. Matthew Goff is there. So, I'm going now. I'm going. If you are not going, unless, no, bros. Look at your visa. Take your visa. Take your passport. Take it, take it. wẹ na. You are not going. I'm going. I'm going. Vbe a si agbọn gbe, ah? Vbe a mobọ wa ru na? Iye, erriọ ne ọ ye Osanobua. Iye. Ọtẹn mwẹ wa mwẹ khian. Eo, ọma. Ọma o! Ọma o! Ọ ni sẹ, ọ ni sẹ. Ne I ghẹ i fiẹ. Ọ na ki na e bi ado. Ne I ghẹ i fiẹ. Wẹ ma rẹn dẹdẹ ne ọ te gẹdẹ ne ọ te wẹ dẹrẹ gbe kpa. Uwẹ miẹn miẹn ọre a na te kpa. Mẹ ọni a na, ọni a zẹ kẹ ne ọba nọ yọ gbe. Ah, dobọ ọmwa ne ovbi mẹ ma gba mwẹ egbe na. Dobọ ọmwa ne ọ ma gba mwẹ egbe. Emwi ne ọ ma te vbe ghọghọ yi. Iye vbe, ya ghe ovbi mwẹ wa mwẹ mwẹ khian vbe ba ẹre. Ọ ghi wa gbe khian ẹre, akpukpa gọlọlọ lẹ khian. Ovbi ọmwa na ra ẹre. Imẹ zi uwa ẹre. Vbene ovbi wẹ ye rre ọtẹn mwẹ. Vbene ovbi wẹ ye rre, ene ovbi yi mwẹ. Ovbi tọ mwẹ gbe ye, ọ tọ mwẹ gbe. Osanobua nọ. Osanobua nọ. Avbe ọkhọ ni ru ni ma vbe mọ rhie, ima ẹre o. Ima ẹre o. Yo. Yo, mi. Ọghe brother na ne ọ wa sunu odẹ vberriọ na, ọ ma kpa mwẹ odin. Ẹ o, wẹ tama mẹ, vbe a kha wẹ hẹ? Sagie, vbe ọ ghi mẹ vbọ, mẹ a zẹ vbe iyo, ne a mu ẹgie ọbo ne ọ gba ọghẹmwẹ mwẹ, ne a mu ẹgie rhunmwuda, e brother mwẹ ne wa ye na, ẹ ghi re ne kherhe, vbene ẹdẹ wẹ ya gbe, emianmwẹ ne ẹdẹ ya tua yọ, tua yọ, tua yọ, ẹ tu wẹ ma rẹn. Ne a mu ẹgie na, la wowo, ne a mu gie. Ẹmwata, wa rẹn emwi ne u ta na, sokpan dẹdẹ na kẹ i mu ẹgie. Sagie, de emwi na khuẹ ye nọ, na ka ya miẹn nẹ. A gha miẹn, a na gu ẹre guan nẹ, ọ na wo eke ne a mu iran dee, a mu iran khian. Rhunmwuda, a ya vbe wa mu iran khian, gu ta tama, wa ka gu ẹre guan nẹ. Ọ khẹke a ka gu ẹre guan nẹ, ma ko ghe ne ọ rre otọ o. Ọ ka rre ẹbe lele ẹvbo khian. U ghi ye na, iye, efe wa fefe vbe uwa. Ẹ na vbe ya so la vbe. Avia. Ma wo, wa ọ sua viẹ. U like efe gbẹdẹ mwẹ, ma like efe ọna tẹ mwẹ. Gbọdọ, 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 wa de, wa gbe, wa gbe otọ. Koko wẹ khian. Emianmwẹ, u do vberriọ, ọ suẹn, ọ gha ghọghọ ẹre. Vbene wẹ viẹ na, mẹ na viẹ, a kẹ bẹ ye. Eh? Relax. Ọma. Ha. Eri wa due, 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 na, na. I wa rẹ emwi, I wa rẹ emwi, I lẹfu, I lẹfu, I wa na rhunmwuda. Egbe na fẹ wẹ mẹ nẹ. Wẹ so, kpaso, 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 kpaso. Avbe vbe rua wa. A te emwi te egbe, I te vbe gbọ vbe yi. La ni sẹ ne viẹ. Oho, mo riọn sotọ. Mo riọn sotọ. Ma họn. Iran baba. Ẹgbẹ orhiọn wẹ wa rrie deghe deghe. Ẹ ya gbe gbua. Ẹ ya gbe gbua. Emwi ọkpa ẹrọ ne a ghi mose ọgua mwẹ na nẹ, ne a na miẹn adogban nọ rẹn. I gha wẹ, egbe gha rran rẹn. Ma họn, I na wẹ I le emwa tama ruẹn, I re ọbo kẹkan, ọbo ne ọ sẹ ekpe, ọbo ne ọ hin okhuan, levba sẹ evba, ọbo ne ọ sinmwi ọkhọnmwọ, ẹ i khin. Ziengbe, I gha wẹ nuẹn. Wẹ sẹ baba. Ẹko wa kakabọ vuọn mwẹ. Ọnii ne uwa keke ta ni wẹ, ne I ghẹ ma fian ma ghe uwa sẹtin gba ghẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ ghe. Kpaegbe, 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 kpaegbe. Wẹ sẹ baba. Baba, u na gele sẹtin gba ghẹ mẹ. Ọ do gha ye vbene ọ ka ye. Baba, I sẹtin kpọnmwẹ wẹ. Emwi kherhe ni khin. La wowo, baba. Emwi kherhe ni khin. Kpaegbe. Lao. Kpaegbe. La ghwoghwo. Egbe gha rran ẹn. Ma o. Wẹ sẹ, baba. I gha wẹ. Debo de wa sẹ, ọba sẹ ọba va. Wẹ sẹ. Ọ wẹ eve ne ọmọ viọ a dia khuarre ni wan, a ya bọ ẹre, ne uwa la ghwoghwo. Ọmọ na, eve ne ọ viọ ẹbọ uwa dee, wa i khuẹn ne, wa i khuẹn ne yọ ẹre o. Wa la o. Wa khian mẹ eve, wa ma ye ekhue mu mwẹ ẹdẹ, wa la ghwoghwo, wa i khian mẹ eve. Baba, wẹ sẹ. Ẹ ọma. Ya wẹ ni do sẹ uwu owa. Orinmwi a khian mu evbare gie ọtiọnrẹn ne ọ diọkpa. Ya gie ọmwa uguẹ vbene ọ khẹke. Wẹ sẹ, baba. Ẹ fian fian ma o. Ẹ fian fian ma, mu orhiọn sotọ. I gha wẹ. Wẹ sẹ. Emwi ya dunna. Wẹ sẹ, baba. Anytime na ya gie ọmwa uguẹ. Ọma. Wẹ sẹ. Ọna, ọna. Okhọ ọghọ nọ na, ọ lughan. Yọ, yọ. Wẹ three wise men ma. Eh? Mo Jesu, mo Jesu. Wa eva gbe yi na. Ma khọ gbe wọ tẹn egbe gbo mwẹ. Ha? Riọ, riọ. Ẹ o, e wa sẹ na, e wa sẹ na vbo? Emwi iran wa la ne ovbi adesin nian, ọ ma sẹ ne ọ ya rhie ukhunmwu ne iran sin nian re, ne ovbi adesin, ọna ne ọ wa giogiẹ na, okhọ ghẹ, ọ wa lughan. Ha? Ọ bi lu ukhunmwu na, ọ bi le ya kua. Miẹn, miẹn, ukhunmwu riọ, giogiẹ. Riọ. De nuẹn ban. Miẹn, ukhunmwu na, wa rriọ, egbe do rran wẹ, imẹ na bu avbe iyuẹ vbe owa. Ma o. Mẹ te wọ na vbe zẹ ye nẹ. Ewo. Ọ gbe vbọ, ẹrriọ na vbe owa. Agbakun agbọn nọ vbe o, sa obọ kpa nẹ, ọ si ye ke gbogho. Iye. Edian dee, ẹ na wa dekun Ẹdosa, ẹ na wẹ ma wẹ gba wa sẹ emwa na. Ne oyi mẹ wẹ mwẹ. Akpọ Osa wẹ ododo avbe vbe owa. Rhunmwuda, e de wa keke na, keke na mu vbe gie brother Samuda mwẹ. Ke na gba ọghẹ vbe odọ. I wa la owa na, wẹ wa ya dee na. Kọ. Egbe ẹre vbe je na. Ọ vbe ma. Agbọn na mu gbogbo, a wa ru Samuda mwẹ wa rhie fua na. Ẹdosa. Ma ya kpeta wẹ, ọna, emwi ne mẹ miẹn vbe agbọn, a ma he khian sẹ evba. Ekhọe sunu sunu mẹ. Mẹ, a khama mẹ wẹ, ọtẹn mẹ a mwẹ ẹdẹ nẹ na. Iwe bọbọ ne ọ bọe, ne ọ kie ya ye otọ dee. Erha mẹ ghi na wẹ, ne Osanobua do mu egbe ra. Ne I vbe do sẹ evba, ne u rhie emwi khian, ne I miẹn ke na vbe nọ ẹwe vbe egbe I vbe ye, I vbe ya tuẹ. Ne ovbi ye. Vbe ọ ghẹ na vbọ, mẹ je rre nẹ. Sokpan ya khian wa khuẹ ya lẹ uwa rre. Na gba sẹ evba ni. Ọma, I khẹ wẹ vbe akhuẹ o. Ẹ ye o. Egbe vbe na. Ẹhẹn, koyọ. Dosa, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Agbakun agbọn nọ vbe o, sa obọ kpa nẹ. Ẹghẹ ne ọ bo ya zọbo, ne u la wowo, ne u ka mẹ ne u kie kevbe. Ẹdọba gbẹdo Isaegbe na tutu wẹ. Emwa ya fẹfẹfẹ, okpia vbe okhuo na fi adiẹ gua mwẹ na, ne u la wowo, ebe yẹghẹyẹghẹ ne ọ bo, ne u gie egbe rran iran, ne u la nuẹn gie ekhue mu mwẹ. Kevbikevbi ya fẹfẹfẹ ne I rhie nọ wẹ ẹre, ne u wẹ mẹ, ẹ i do yan wẹ ẹre, ne u la ọ. Wẹ, ohan ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ, wẹ na mu egbe na rhuan ghẹ ku na bu mẹ a dọgua mwẹ na, mẹ ebe yẹghẹyẹghẹ ne ọ bo. Uwẹ do gu imẹ suan, wẹ ne ovbi ọkhan kherhe na ne ovbi amimi. Ẹn, ẹ ọnii a ye na, I wẹ ne I rre do gbe nuẹn, u ghi rhie obọ ye ẹmwẹ Osamudia mwẹ rre, vbene u ma na rhie obọ ye ẹmwẹ rre, I gha ya ruẹ khian eke. Ya vbe tama wẹ sẹ vberriọ ni wẹ, emwi eva wẹ iyan re, a ma lẹ a ghi tọẹn. Ọ ma, vbene u ma na rhie obọ ye ẹmwẹ rre, ne u ghẹ do mu ye rre, uwẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ na, u ghi kpa nian, ne u ya khama emwa rẹn, ne iran do muẹn, deghẹ ọrriọ, u gha mu ye rre. Ọ gu wẹ rẹn wẹ uye wẹ irẹn gha gbe ni, eni na wẹ iran vbe gbe uye. Sokpan uye ne ọ gbe ni, ẹ khian gba mwẹ ọvbehe. I vbe mu egbe khẹ wẹ. Ebe yẹghẹyẹghẹ nọ bu mẹ. Mẹ ne ebe yẹghẹyẹghẹ nọ bu ya zọbu. Ọ ma, I vbe mudia khẹ wẹ. A miẹn egbe. Osamudia mẹ nọ mọ, la ghẹ ro iro gbe. Imẹ lu owa rẹ ẹgbẹe ne odoko yọ mu okhuo vbe otọ ẹvbo do. Ẹ ne I tama na wẹ baba vbo, ọ wẹ rre iba emwi ne a ghẹ ru ye. Ẹ o, rre ọ vbe ghẹ. Baba, ne I wa sẹ edian ba ẹre na. Ọtẹn nọ dio, ne wẹ ma vbe ore mwẹ ẹzọ kherhe, mẹ mwẹ otọ. Baba wa ghẹ mẹ le ra na si we na. Ẹ ma na gbọ gha ru wẹ. Ọ wẹ ifiobọ la yẹn otọ, ọ i do si okoko nẹ, ọ i do a irọ, ẹnẹ wọ ma, ẹrẹ wẹ I ra sẹ kere ye, ne u gu mwẹ tie ẹre ra, ne u wa tie egbe ima hia fẹ, ne imẹ miẹn eke na rinmwian ne ọ bẹghe na mu ẹzọ fua, ẹ i wa sẹ emwa baba. Lare, mẹ ghe uwa, I ghe uwa eva ke do a dee. Ọdiọn wẹ ọdiọn, ọdiọn wẹ emwi ọdiọn, ọvbokhan wẹ emwi ọvbokhan. Hẹn? Wa wẹ, vbene uwa duẹ ni ghẹ, mẹ khian ghi họn. Egbe ya de la mwẹ. Egbe ya de la mwẹ. Evba ọgbẹn vbe ukpo ke ya de nian. Ọ ma ghi de ne otọ wa nian. Baba, awo baba, ne u la wẹ gu baba na. Kpaegbe. Ya ti do talọ ma wẹ nẹ. Kpaegbe. Awo, ma vbe wẹ sẹ vberriọ baba la. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Awo baba la. Kpaegbe ghẹ. Baba la. Kpaegbe. Ẹgbe. Gu wu wan nẹ nian. Wẹ ne ẹgbẹ gu wẹ ye ọtuẹn nọ diọn. Ọ ma, I gha tie ẹgbẹ. Na i miẹn, na i miẹn nuẹn. Na miẹn wu gha dọlọ uwa. Ne uwa dẹ egbe gha ku vbene ọ gẹgẹ. Ma họn, kọ vẹ. Dobero, dobero. Ọkpa ne ọ wa ya ẹwaẹn gha ru emwi. Ma họn, emwi asunu, wa rere gia gha rẹn. Ha? Te du ru, te du ẹdẹ ogun ẹguan gẹgẹ a dee, a ma fian na ya nẹ. Ọvbokhan tọ vbe nẹ ọdiọn, a khian dee. Ọ ma gha khian. Oya. Wa do ẹgbẹ mwẹ. Wa bo khian. Wa ghe. Owa ye. I ghe ghẹ ọmọ ọghe Osarọ. Do gu mwẹ guan. Wẹ ghe ghẹ ọna ne irẹn vbe ọdiọn ẹre ne ọdiọn ghẹ owẹn. Ne iran na rhie gha na ghẹ, ẹ i vbe ọgba ẹvbo ẹre. I lahọ ne I gu irẹn igun adọ. Ẹrẹn wọ ma, ẹ ya tie uwa ya bẹrẹ, ne a guan ye iran re, ẹ i na uwa ba o. Ọkagbẹ, dọmọ Ọkagbẹ, eni wa wa ya wa bo khian. Ọ keghi kakabọ da mwẹ, ọ keghi khiẹ mwẹ egbe, wa miẹn wẹ egbe vberriọ na gha sunu nẹ, uwu ẹkpo ẹgbẹ na, vbene ẹgbẹ na gbe otiti sẹ, vbene ẹgbẹ na hin okhuan sẹ, vbene ẹgbẹ na hin eni sẹ, ẹvbo na ya fẹ taji ma hio, taji ma ghan. Ọ wẹ te ekhue mu vba, miẹn wẹ iye ọtan lo ọvbo. Erriọ. Ekhue mu Ọkagbẹ. Erriọ nọ. Vbe uwu ẹkpo ne ọ wan owẹn vbe Osarọ, a gha miẹn wẹ ẹzọ ọkpa gha khian uwu ẹkpo iran, a i sẹtin wa dọlọ. Iran ku egbe erriọ ni, ẹ i nọ gba Ọkagbẹ. A miẹn wẹ egbe erriọ ni, ọ wẹ yẹn khian rhunmwuda uwa nẹ, ne ọ yan wa rrie ovbe gha vbiẹ. Ye ye gẹnẹgẹn. Ọ si ẹre na miẹn wẹ egbe ya fẹ mẹ ya die egbe ba wẹ. Kevbe ẹgbẹ na, ne a ya miẹn wẹ ne a gele wa dọlọ yọ. Rhunmwuda ẹ i re emwi ne ọ gba emwi na, ọ si ẹ i re emwi ne ọ khẹke, vbe a miẹn wẹ ne ẹgbẹ na gbe otiti sẹ, a do miẹn wẹ iran eva, a ma sẹtin wa dọlọ nian. Vbe a miẹn ukhu. Ne ọ wu ye sẹ a, ma wu wẹ ne ọ ye obọ kan. Ọ da mwẹ o. Ọ ma mẹ. Ọkagbẹ wa to wa. Ẹ o. Egbe mwẹ na, ọ ma ka sunu vbe ẹgbẹ na dẹ. Ayọn vbe ẹvbo ẹvbo. A gheghe gba dadẹgbe mu gba vbe owa, emwi ne a ya gbe ọbo khian vbo, a ma bẹghe ẹvbo otọ. Uwẹ, wa kha ẹse. I wa yọn vbe ẹvbo. Lare, Izegbe, lare, lare. Ekhue mu wẹ. Ao, lare o, lare, ẹmwẹ ma yọn. Ọ wẹ lu na ẹdẹ kura. A ta mẹ mbọ na dẹ vbe ẹgbẹ na. Iye, a ma mi gbọ ẹdẹ. Ẹmwẹ mwẹ ma yọn, ọ wẹ rhunmwuda ẹre ma. I ka ta gha, I ka gha wẹ usi ma da rre. Ghẹ, ghẹ, ẹ gu mwẹ do kha wẹ ta rhie ukpa ayọn ye obọ o. Rhunmwuda, uwẹ emwi ọkpa nọ wẹ. I ka bẹghe ruẹ na. Ne ẹ gu mwẹ do kha ta rhie ukpa ayọn ye obọ. Iye gba gha ru ekpe vbenian na gha si kobu nẹ, vbene a wa gha te emwa agbọn, ẹo, ẹ gha ru khrọ, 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 ọ gha ru khrọ, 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 vbene a ghe ni sẹ ọkhọ. Ọ ni sẹ nu tota. Ija. Emwi ya wa ta. Emwi rre owa, nọyaẹnmwa vbe do vbe ave, ẹ ma gun wẹ gbọn na. Wẹ ma o. Wẹ ma o. Wẹ ma o. Ọsẹ. Wẹ ma o. Ike o ere. Aye ke na tama ẹsẹtẹ, wa vbe mu owa vbe. Ẹ na ru diarrhea, ẹyẹn, ayọn vbẹvbẹ, ayọn vbẹvbẹ, la ọta. Mama, ihọn nẹ, na ọ kpẹ na ye ẹvbo unu, wa vbe bẹghe, ọ gia mi tẹ na na. Baba nẹ. Wa bọ khian. Ẹko kakabọ rhiẹnrhiẹn mwẹ zẹvbe iko na tie. Sokpan ọkpa nọ, ekhue gha mu mwẹ. Emwi ne I ko tae wẹẹ, eve ọghọmwa, a wẹ ne ẹhia ọmwa do gu ọmwa viọ. Rhunmwuda, uhunmwu ẹ i ya họn vbe ore, a ma do talọ ma mwẹ wẹ ovbi ẹgbẹ na mẹ vbe khin. Ugbẹn vbe ọ ghi sunu nẹ nian, wẹ ọ de nẹ, a ta na te na ta na na, mẹ ma rẹn emwi ne iran gu iba, emwi ne ọ si ẹzẹ ne ovbi erha vbe erha na ya kọn rhie egbe, I ma rẹn do de fian na guan na. Ne a ghẹ do mu imẹ ogboi. Ẹ i na nọ, ẹ i na kpaegbe te ọghomwẹ, ne a lahọ na, na nẹ, vbene ọ ya sunu hẹ, ne ẹmwẹ gu mwẹ ta. Wa tọ wa kpẹ, ẹ na. Wẹ si ye he. Ẹ, vbọ na ghe? Ọmọ ni gha họn wa ya kpọkpa. Ni gha họn wa kpọkpa. A i gualọ otọ ẹmwẹ, wẹ na tota ni. A na wiẹn ma rẹn gia yi. Ọmọ ne uwa wo. Wẹ vbe Osa rrọọ. Ughe, a ghi ra tie ọtuẹn ne ọ diọn gha mu ẹn ne ọ ta. Ọna ọvbokhan, wa ghi miẹn ọnrẹn nian ghẹ ẹmwẹ na. Ọ ka gbe uwa sẹ okpẹ. Wa la wẹ ya ka bọ ne uwa. Mẹ obọ mwẹ zọ, iran gui, rhunmwuda ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, ẹ i nọ. Emwi ọkpa ni khian wa yin uwa ẹre, ne uwa la wowo, wa lahọ. Wa deba mwẹ, wa deba mwẹ rinmwian. Ne ọ la wowo ne ọ mu ẹzọ fua. Rhunmwuda wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, ẹ i nọ. Ẹ i nọ. Iyọnyan mwẹ yan otọ ni. Eke ne ọ rẹn wẹ ọ lae, unu ọ ya fian lae, de ọ wa vbe mu ehia, iyọnyan mwẹ yan nene otọ. Wa la wowo, wa gu ẹn rinmwian, wa la, wa la wowo, wa gu ẹn rinmwian. Ọtẹn mwẹ ne I ma i lẹgbe rrie nian, I ma lẹgbe rrie, wa gu ẹn rinmwian lahọ, wa lahọ, wa gu ẹn rinmwian, wa lahọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ẹre nọ. Ẹ, otọ ni yan, iyọnyan mwẹ yan ẹn. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, vbe a ghi lẹ rre na ni, te ọ vbe khin rhulẹ ẹbo, te ọ vbe ne I ya vbe ọ vbe ne iran kha wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ. A wo kevbe ne uwẹ, ya bọ mwẹ lahọ. A wo, wẹ ọ yan mwẹ yan otọ ni. Lahọ. Gbẹn, gbẹn. Ọga wẹ, wa di gba wẹ. Ọga wẹ, wa di gba wẹ, wa di gba wẹ. Deghẹ Osa rrọọ wẹ, wẹ ya be ima ta tobọ. A gha wẹ gha khu. Ne imẹ a gba ọghe. Wẹ a sẹ vbe yi mẹ obọ Osa rrọọ. A wẹ ivbi ẹvbo mwẹ, a wẹ ẹgbẹ mwẹ. Kẹkẹ ne ọ ka gbẹ. Ma wẹ ma viọ odagbe, ọ gha te eye to eyeball. A viọ odagbe. Wọ wa lu ẹre yi. Wa kpọnmwẹ, di gu kpọnmwẹ. Vbene u te gba nẹ, I te gba rọ nẹ. I te gba rọ nẹ, I te kinọ wẹ nẹ, I rhie ọgba nẹ. Sarọ. Wẹ, wa fi ẹgbu. Sarọ, wẹ mẹ vbe wuna. Wẹ mẹ vbe wuna Sarọ. Wẹ na fi ẹgbu. Vbe ọ wa yo Sarọ? Wẹ na gbe wẹ mẹ mẹ Sarọ. Wẹ. Wẹ. Otọ si yo ma, a si yo otọ. Wẹ na gu mẹ si otọ Sarọ. Mọ vbe otọ, I hold the line. Isẹ wẹ sẹ otọ, mọ yan otọ. Awẹ de gbe mwẹ. Te gba lọ gbe, te gba nẹ. Mẹ owẹn. Emwi ya fẹ, emwi ya fẹfẹ, I viọ obọ erha yọ, te gba rria wọ. I ya gba lọ. Na ma ye imo vbe rọ, ovbi ọmwa mu ọmwa. Wẹ. Who are he? Mo na yẹrẹ pé wọn ma viọ ọdẹgbe. Mẹ i viọ ọdẹgbe, eye to eyeball. Ayi, awẹ ni sole kua. Who are you? Wa wẹ sẹ. Ìjọba ẹgbẹ́ gbàgbé, ẹgbẹ́ mi kí wọ́n ṣe tàbá. Ẹdo wẹ agbọmọ kí ni ti gbẹ. Yeye. Ugbẹn wa ghi lowọ ye lowọ rre. Ọmọ na vbe ọghe Osaro na vbe kha wẹ, irẹn khuẹrhẹ, irẹn vbe do rhie iro kan wẹ, uyinmwẹ ne irẹn yin da fian nọ diọn. Ugbẹn vbe iran ghi mwẹ erha, erhiẹn ghi vbe na khin. Wẹ ọ ma gba, ọ na do ye ẹguẹ vbe ẹdẹlẹ, de emwi ma khian yi ta. Ẹ ghi nọ, ima khian gu ẹre miẹn. Baba la. Emwi ẹwa uyinmwẹ ọbaba ghe Osaro. Ẹko rhiẹnrhiẹn owa ne ọ kpa. Ọ te ye gbi vbenian. Ọfo, ọfo, la, ima ne gbe, la, wowo. La, wowo. Owẹ nọ, ọmọ na biẹ wa tata bọ nọ. La, wowo, ifala, ọ ya bọ. Wẹ ghe emwi nọ lọghọ. Wẹ, wẹ, wẹ. Osamudia mẹ nọ mọ, ọghẹ ori ope. Osamudia mẹ nọ mọ. Arowa. Baba, dọmọ sa. Ee, ọni ni ko, eh? Dọmọ wa. Emọ. Dọmọ sa. Dọmọ wa. Baba, dọmọ sa. Ọmọ. Iye uwa vbo? Iye ima, ọ rre owa. Ọ emwi ni kherhe kherhe, ọ i ma, ọ na gie ima eva dee. Gbe ma rran. Iye uwa te ho ni gu guan. Mẹ wa i miẹn wẹ iye uwa ma i lele uwa rre na, ya wa gu uwa guan. Ẹmwẹ ọtuẹn nọ. Iya ye uwa do mu kpa. Egbe wọ mwẹ. Back to sender, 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 back to sender. Kpaegbe, kpaegbe, ẹ na diguẹ yi, kpaegbe, ẹ na diguẹ yi. Egbe wẹ mẹ nẹ. Mẹ ma si yọn mwẹ ikpẹdẹ eva ikpẹdẹ a i ma miẹn otọ ẹdẹ. I wa miẹn otọ, but ọghe ọtẹn uwa na, ọ khian ghi gba okisẹn, egbe wọ mwẹ nẹ. Imẹ na vbe winna egbe iwinna vbe a na dẹ, baba. Iya, I wẹ egbe wọ mwẹ nẹ, imẹ ghi sẹtin iwinna, wa do mu kpa. Dọ igho nọ. Wa sọ igho nọ ra, ma ya gualọ ma rrie igue. Ẹ igho. Kekere ke gbe ra. Ẹ igho. Ẹ igho yeye. Ẹ ọghe igho, wa do wẹ ne uwa mu kpa egbe wọ mwẹ nẹ. Ẹmwẹ ọkpọkpa ne ọ ladian unu ẹn, egbe, ọ wẹ egbe gbe. Na do miẹn ọ gbele iran nu nẹ, ọ ma wọ ni, ọ do ye obobọ do ya piọn mwẹ ho ginu owa. Wa do mu kpa wa la, I sẹtin. Back to sender, back to sender, back to sender, back to sender, back to sender. Ọlọgua. Ọlọgua. Back to sender. Back to sender, back to sender. Back to sender. Back to sender. Back to sender. Avbe miẹn vbe rre nẹ fua. Wẹ ka ya America. U ka ya America. U ka ya. Ivbi wa ba rre ba na. Iran gunu. Ọ wẹ wa khian wan. Ọni sia. Ta lọ gbete mẹ. U te ba. You go to America, u bẹghe ye, e ya fẹ mose, o go so mu lẹ, ọ jẹ ko wa America. Ima wa, ima wa, ima wa. Ima wa. Ẹ wo ẹgbẹ bros, iyẹn ti ọghe bros na. Iyẹn ti a ya ọmọ ba bẹghe mi nana. Awo, iyẹn ti. Back to sender. Back to sender. Sẹ́kì wẹ́rì yẹ. Back to sender. What is it? Back to sender. Back to sender. Where's America? Where's America? Owó sọmú lọ jẹ́ kó wa. Gẹ̀dẹ̀ bọ́ mu wa re wa. Ẹ̀yẹ sẹ́fẹ̀ tẹ̀ kí a mú ẹ̀fẹ̀. Ìyá àgbà mọ̀ ẹ̀tẹ̀. Mẹ́ bá mu ẹ̀rọ náà wá gbé mẹ́wàá wá. Ọkọ̀ pàṣẹ, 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 òun náà pẹpẹ, pẹpẹ, pẹpẹ. Lọ gunu ẹni tẹ̀fẹ̀, gunu ẹ, gunu ẹ, ọwọ́ òdọ́. Mọ sọmú lẹ. Ẹ, wọ́n ṣe. Owó jẹ́ kó wa, owó jẹ́ kó wa. Mọ pa mi wò, mọ pa mi. Agbọngbegbe o, agbọndinni, ima ghe ria le. In America, we don't do like that. No, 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 no. This my house in America. Why that one is Oshomole house? Ima si kẹgbe na. Ima na uwa, uwa na America. Uwa Oshomole. Mo yu pa na. Ura America. Ura America. Ura America. Ura America. Ura America. Where's America? Where's America? Where's America? Where's America there? Yes. Go wa. Wa kia. Akia. Uwa, guy. Uga na Africans. Du ga na Africans imunu. We. Ya munu. Upe ukpa. Ya ko we kono tukpa nu. Gọ so mu lẹ, gọ gho mẹ, gọ wuẹ, ma wa connect ẹ kue. U pay o. Agbọn wẹ gbe o, agbọn dini o. Ẹrú wọn kẹ. Ima ye ya le. Lọkẹ, wa ṣe Amẹrika, o wa wa ti uka vẹ ya, ulu uka vẹ la, ẹ wa jọ, wa jọ, wa ya. gha rre ye fracas, u gha rre. Ovbi iye mwẹ wa mu. U gha rre da kọ wẹ. U gha rre da. Egba. La, la, la. Agbọn wẹ gbe o, agbọn dinni o, I ma rẹn ghe rria rre. Ovbi iye mwẹ wa khian oru, ọ khian oru, oru ne egba khian odẹ. Oru ne egba khian odẹ. Vbọ wi? Bu wa wọ mwẹ. Na sẹ nodẹ, wa rhie imina na sẹ nodẹ. Uwu imina ni, amwẹ nọkhua, ọ na wa khu mwẹ khian. Ọ na wa khu mwẹ khian. Sokpan obọ ima vba mwẹ. Obọ ima vba mwẹ, erriọ ghi ya, ayọ rre uwu imina ni. Wa ke na sẹ wa dee, Osagie, ọ wa mu mwẹ. Iya. Ọ na vbe khu imina yi. Gbe ne wa wọ mwẹ. Ẹ o, wẹ mobọ wa sunu vbe ẹgbẹ na na. Eya wa ye piripiri. Imẹ miẹn vbe ya tama uwẹ vbe ẹdẹgbe vbọ. Ghẹ, owẹ mwẹ, ofẹn wa rriọ. Ghẹ. Ghẹ. Osagie, emwi ne uwẹ vbe ma. Ofẹn ni uwẹ na do dia, ma vbe tama mwẹ. Egbe na mianmian. Iya, ti mianmian. A mianmian egbe na. A mianmian. Vbene imẹ ghi rẹn, ẹdọkpadọkpa, ovẹn, ọ gualọ idagbo. Kakabọ. Rhunmwuda mẹ khian ye udu wẹ nian. Ọ gha mwẹ ne ọ rrọọ, ne a miẹn wẹ ọ khu wẹ, obọ ma vba wẹ. Ya wa sọ nia, ya ka imina. Wọn? A gie wa mu wẹ. Wọn? Igie emwi ye nọ, a vbe a ghe otọ rrie uwẹ ye wọn. Yọ khian wa nọ. Na winna ovẹn ke ladian. Agbọn wẹ bẹbẹ oye. Agbọn wẹ bẹbẹ ma ẹ. Agbọn wẹ bẹbẹ oye. Agbọn wẹ bẹbẹ ma ẹ. No. You like wine? In America, from America to Dusha. You know what Dusha? You know Dusha? We drink wine. You want to drink wine? America, inside Nigeria, we drink. You see this? Kugide! Kugide! Yosazẹ, Yosazẹ, la mẹ nọ ladian. Ghee mwẹ. Obokhin mẹ a wẹ wa gbo nọ a. Ẹ tu wẹ ba tọ ni. Ẹ na na. Oi vbe ki na. Ẹsẹ ye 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 o. Ẹsẹ ye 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 egbe mwẹ ya yọn. I wa fi ukpo ye egbe mwẹ na, egbe yọn vbe ugie ọvbehe. La uwu ovbi iye mwẹ. Ọ ma fo ma vbiẹ. Ma fo ma vbiẹ. Uwẹ ba nọ wẹ vbe ọ ghi ye. Samudia mwẹ. Ẹdẹdẹ gbe wa ya kulo yọ, kulo yọ, kulo yọ. Imẹ vbene a khian wa gbọ mwẹ vbe iye mwẹ. Osanobua. La ghogho vbe iye mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ye, usẹ ne ọ gberra vbe iyẹki. I na wa miẹn Osamudia mwẹ. Ibiẹka wa ya gba ke iye ya ku yo ku rre. Erriọ ghi ye o. Egbe wẹ mẹ, a mẹ fe ladian vbe aro mwẹ, ọse mwẹ. Eni ya vbe te mu gie obọ yẹghẹ yẹghẹ ne ọ wẹ ne I do mu werriegbe na ne ọ ma na i sẹtin gba na egbe wẹ. Osanobua. Ẹ ghi vbe gha ghe Osamudia mwẹ, ọmwa agbọn hia, ọ khian ghi vbe a rhie fua vbe ẹghẹ na. Ọbọ na ghẹ ebe yẹghẹ yẹghẹ. Ọ wẹ ne I do mu ghi irẹn ghi sẹtin gba oghẹ. Ọ wẹ ne I do mu ghi irẹn ghi sẹtin gba oghẹ, Osamudia mwẹ ne oyi mwẹ. Ọ va vba nẹ. Vbe iye mwẹ ne ọ ya vbe wa bu ya dee na ne u la wowo. I wa mudia vbe ọgẹ iran vbene I ta ẹsin. 1 naira, ọ ma gọ miẹn mwẹ. Ekọ ọkpa rrọọ ne iran vbe gie ma mwẹ na. Ne u gualọ igho rhie mẹ. A miẹn 5000 ne ọ rhirhi a khin ne u la ne u rhie mẹ ne I rhie ya bu ukpọn. Ne I miẹn ya mu ẹrhu lẹ la, ne I vbe ya danmwẹ evba ni ghe. Wẹ ma rẹn vbe mu ẹre ye church rhọkpa rhọkpa. I ma rẹn ye church rhọkpa, a ghi gbe ke otọ ni ma rẹn. Ọ sunu ne ẹmwẹ gbe. I ma ghi. Wẹ ma rẹn ghe church bi. I ma ghi je rrie. La wo. Ghe rriọ nọ. A wẹ na do mu aro church ma. Na vbe ya ghe ye, a miẹn ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Osanobua ni mẹ ga ni, ẹ mu ọmwa rẹ, a miẹn emwi ne sẹtin ru. Ọ ma. Du kha vberriọ, ne I ka vbe rhulẹ vbe ẹvbo nọ na ne la. De ne I la wa ni. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ o. Osanobua, bu mwẹ rre. Samudia mwẹ ne oyi mwẹ. Samudia mwẹ ne oyi mwẹ. Ghẹ ọse mwẹ ne obọ mwẹ gba na khin 5000. Da ọni gẹgẹ irhulẹ zọrre vbene I rhirhi khian I gha gu ẹ. Ọ ma. Uwẹ sẹ. Ako, Osanobua. Gba ọghọ ọmọ na ni ma baba. Egbe iye ọyọn vba. Ya ye bu egbe ra mwẹ ya kan baba ne u ya mu egbe ra. Ne ekhue mu esu, ne ekhue mu eghian. Baba wẹ ni ma baba. Ọrosa o. Uyi Ọrosa. Osanobua, ọre ne irẹn ru emwi ọyunnuẹn emwi ọgbọn ye ẹdẹ agbọn. Wẹ te sẹ emwa na ban, Osanobua ọre I ye ma mwẹ emwi ne ọ sunu egie owa ruẹ. Sokpan, ọ ke gbelegbe na ni fo, ọre unu rhie ẹdẹ agbọn mwẹ ne irẹn. Unu egbe. Egbe na lele. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ima ya fan, Jesu gha rre, ọ do miẹn ima fan, vbe ẹmwẹ kevbe ẹmwẹ o Baba, vbe sa Jesu. Okhuo, I wẹ o. Iran rre owa, Pastor. Osanobua ọkpẹ ne ọ ke gbinna ne uwa. De Osanobua owẹ ne ọ kiekie, ọkpẹ na mianmian nẹ. Baba na wẹ gbinna rre da Osanobua. Ematalebo Shata, King of glory, I give you praise. How dare you interrupt and come into the holy house of God? How dare you? U ma na kpa na, ẹgiẹgiẹ ne Osanobua khian giẹn wẹ. Leave or you will die now, now. E pastor wa ta lọ, ma miẹn ọnii ẹgba. Osanobua na gbinna nuẹn. E pastor wa tie wẹ, wa tie wẹ. Ẹmwẹ na, u ghi rhie guẹ ivọ. Deghẹ ọre, I gha si obọ yọ, ọ ladian vbe eke wẹ. You lie, Utohi. Greater is he that is in me than the devil that is in the world. Utohi. Pastor, ọ tama wẹ na, Osamudia mwẹ, u ghi rhie obọ yọ ẹkun rre. Deghẹ erriọ, I gha miẹn iyẹn yua o. You demonic spirit, I cast you out in the name of Jesus. Pastor, a gha vbe egbe. I wa gha vbe egbe. Thank you, mighty God. Thank you, Father. I worship you, I worship you, I worship you. Okhuo, ẹmwẹ, Osanobua gbinna igbinna na nọ nẹ. Exodus 14:14 khare wẹẹ, he will fight for you and you shall hold your peace. Let's continue our prayer. Let's continue our prayer. Let's continue. You demonic spirit, you evil spirit, agent of Lucifer, in the name of Jesus, I rebuke you by the power in the name of Jesus. The fire of the Holy Ghost will consume you now in the name of Jesus. I bind you, I bind you. Mantalibo Shata, King of glory, you are mighty. Wẹ, I ka rre do ye obọ sẹ ekhae nuẹn ban. U na gha ọghe emiku ye. Ẹmwẹ Osamudia mwẹ, ọ ma guẹ na mwẹ ẹwaẹn pastor. Ya khama wẹ wẹ, emwi ne ọ ma gia ban, ọ gbe ọmwa ru. The battle is not for me, it's of the Lord, and the victory shall be mine. Amen. Shut up in the name of Jesus. I bind you in the name of Jesus. Pastor, ọ ma, u jo wa khẹ mwẹ dia. Ya khama wẹ mu awọ ma ni. Wa lare, wa lare, wa lare. Wa gia do lerun, lare, lare, lare. Osanobua sunu, wa gia lerun, wa gia be lerun. Father, in the name of Jesus, amen. I give you all the praise, I give you all the glory. Baba, o suẹn iwinna na ni la do mu ẹse fo mwẹ vbe Jesu. Amen. I worship you, Father. Amen. I give you all the glory. I give you all the praise. I worship you. Thank you, Father. Pastor, pastor, ghe ye, ghe ye. Pastor, ghe ye, ghe ye. Pastor, ghe ye, ghe ye. Pastor, ghe ye. I bind you by the power in the name of Jesus Christ. I cast you out in the name of Jesus. Fire of the Holy Ghost consume you now in the name of Jesus. I call the host of heaven to fall and consume you now by the power in the name of Jesus. Whosoever you are right now, reveal yourself by the power in the name of Jesus. Reveal yourself by the power in the name of Jesus. For this victory, I thank you, Father. Thank you, my Savior. Thank you, my dear Lord. Father, in the name of Jesus, I cast you out in the name of every venom of the devil. I cast you out in Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, my Lord. Thank you, Jesus. Thank you, my Savior. Thank you, my dear Lord. Hallelujah. Yeah, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Pastor, Pastor, iyẹrẹ, u do mu, iyẹrẹ rọmọ, u do mu a. U do mu iyẹrẹ. Nene iyẹrẹ ne khian mu yu ọhun, ẹ i do si ena. Amen. Ẹ i do si ena. Nene iyẹrẹ. Ya mu iran wegbe. Father, in the name of Jesus. Amen. Put them down now. Amen. By the power in the name of Jesus. Amen. By the power in the name of Jesus. Amen. I cast you out. Amen. Eni Jesu do si ena. Back to sender. Ya mu iran wegbe. In the name of Jesus. Amen. Cast you out in the name of Jesus. Amen. Amen. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Back to sender in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. I worship you. I worship you in the name of Jesus. You stand up. Sawen. Sawen. Iyẹrẹ ọkpọ, usiẹrẹ ni Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise God. Jimmy, ọmọ eri wa rọ kẹkẹ ya de. Ẹ o, atọti kolo. Ya do wa rẹ. Ọnisẹ, atọti kolo, a mẹ miẹn ẹdẹ. Ya sẹ owa ya gu ẹguan vbe mẹ. Pastor, Jeri wa je. Jesu loke. Wẹ sẹ vbe tanko. Yo sa ke lo je. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ma miẹn emwi ne imẹ ma. Ọ wẹ imẹ rhie ẹzẹ ne odọ, wẹ imẹ ma tin. Ogie na miẹn mwẹ, ọ ma tuẹ mwẹ. Ẹ wo ro igbe ya koto. Ọ i ka mwẹ kan. Ọ miẹn nọ ta wẹ da. Ẹ ti da mwẹ da mwẹ ni. Egbe wa wo mwẹ. Ovije, Ovije, Ovije lare, Ovije lare. Ya te Osagie, Osa ekhọe gu mwẹ banbanna, banbanna. I mwẹ emwi ne I khian tama iran. Vbọ khin ye, vbọ wa ta? Te Osagie, Osa ekhọe mwẹ emwi ne I tama iran. Te vbọ khin ye, wa ta ye. Yo ta khin, wa sunu yi. Ya si iran, ya si iran. Te Osagie, Osa ekhọe mwẹ ya fi ẹguan. Te Osa, wa sunu yi ye. Te Osa, Osa khin iran. Te vbe na khin. A gu Osagie, Osa ekhọe guan. Osagie! Osa ekhọe! Wa de emwi ne a tama wẹ ya gu uwa guan. Ya gu uwa guan. Osagie! Osagie, wa rre owa! Osagie, Osa ekhọe ya gu iran guan. Osagie, Osa ekhọe ya gu iran guan. Osagie, Osa ekhọe ya gu iran guan. Azẹngi. Mẹ ọ mu ẹmwẹ mwẹ kue Osamudia mwẹ. Mẹ ọ mu Osamudia mwẹ ke ẹvbo ebo a die. Osamudia mwẹ. Osamudia mwẹ. Osamudia mwẹ. Ẹna, ẹ ebo khian rẹn wẹ rhunmwuda u khin. Ẹna, ẹ ebo khian rẹn wẹ uhunmwu isusu ne iran ma gualọ vbe ẹvbo iran ọre u khin. Ẹna, ẹ ebo khian rẹn wẹ ne u gha die Nigeria, u mwẹ ebe, u mwẹ ebe te iran khian mu wẹ gha die owa. Osamudia mwẹ, a gie ẹvbo ebo wẹ ne u gha die owa. Irri ne I rhie nuẹn na khin na ni, a ya fi ọre die owa. Ẹgiẹgiẹ, Osamudia mwẹ! Osamudia mwẹ! Osamudia mwẹ! A de ne u do wọn iwinna iyuẹ. A de ne u do rhie iyan na rhie etọn khẹ wẹ. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, ẹdẹ ne a biẹ ovbi ẹghẹ ọ ke khian. Ẹ i gha sẹ ọmwa, ẹ i ye ẹdẹgbẹ ọ ke tọlọ ọmwa. Ebe na khian ni sẹ kpẹ vbe obọ a wua. Osamudia a dee! Ọvbokhan ku mẹ miẹn owa. Osamudia mwẹ a die owa. Te u gha khian oghian ebo. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, uhunmwu isusu gha khian ne ebo a na khu a die owa. A die owa, Osamudia. Okay, ma rhirhi kpaegbe, guy, guy, ma rhirhi kpaegbe, so I'm on my way coming now. Okay, okay, I'm at the office. Ade! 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 Ughẹ hiẹ eko. Ughẹ, wa ru ẹvbo ebo, wa ya ru, wa ya ru vbene ivbi mẹ ma na re ma, wa ya ru ẹvbo ebo, ẹvbo na vẹ rhie ha ni vbe apọla wẹ gbe vbe agbọn. Ughẹ uhunmwu, ughẹ gha ruẹ, ghẹ tu ne ọ ma ma ne u yu ye mwẹ rre vbe agbọn. Ade, giẹgiẹ, e Nigeria ọ miẹn na. Ade! Osamudia mwẹ, ade! Ade ne u do wọn iwinna iyuẹ. Ade ghẹ iyọmọ amọmọ ghi viọ, ade u do rhie iyan na rhie etọn khẹ wẹ, ade, ade. Ade, ade, ughẹ vbe ọ ghi si, ade, ọ vbe la wẹ gbe, ade, ade, ade. Ọna ovbi iye ma evba emiokun, ọnọna ẹre ni, ne ọ wa ghi miẹn rọ vbe iye. Ọmwa ne ovbi iye vbe emwi nẹ, ọnọna ẹre ni, ọ wa ma ovbi iye ọmwa. vbe? Sunu rre vbe Africa. Ah, ah. Mẹ Osanobua ru rre, so mẹ te wa kpa na. U rrie Africa? Yes. But you never told me. What about me, nian? Why Africa, me no, nian? Dear, I cannot stay in this country again. Oh my God. Yet he stay here, when I come in. Yet he stay here. But ma, wo gba vbe owa na? Eh? Do so, do fi owiẹ na. Ma vbe wo gba, ma vbe wo rrie Africa, honey. Ẹre a fẹ, ọ kini tama wẹ. So, I'm tired of this place. Egbe ẹvbo na wọ mẹ, yet he stay ẹvbo ebo. So, I wa rrie Nigeria. So, ya meet family, family mẹ tie mwẹ. So, let me go and meet them. So, please. Honey. Iye mu ẹre nẹ, ọ wẹ emwi ne ẹ gi iran gban gbian, ẹmwẹ ẹbọ ma gie gban. Ọ na wẹ egbe mu owa khian, ya vbe odẹ ke odẹ ne ọ ya kpa rrie ẹvbo ebo. Iwandẹ! Wa bota, wa be vbene ẹghẹ khare. Zẹvbe ikpo na ne uwa rre vbe ẹdẹ nẹ na, ẹko ya wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Oghogho. Iye ne iye. Ẹmwẹ wẹ na mu rhọ vbe iko ne ọ gberra, ẹre ọ na ya suẹn mwẹ a ta. Iye ne iye. Zẹvbe ne a ka vbe tae nọ, ovbi ọtẹn mwẹ ghe Osamudia mẹ. Wẹ ma ka mu ẹkẹ ẹvbo ebo a die Nigeria. Ẹwẹ mwẹ ẹvbo ebo gi irẹn ban. Ọ na vbe mu owa khian ni, ọ wẹ egbe mu rhunmwuda ọ khian vbe kpa rrie ẹvbo ebo. I na wẹ na gie mu ohun ne ẹghẹ jo, na mu ẹmwẹ mwẹ kuọ ẹre. Ne ọ miẹn ke na rhie owẹ do ya kpolẹ, ọ gua ghi kọ ghi ma na. Ẹ i vbe mu rre. Ọnii zẹdẹ lọghọ yeye, zẹ vbe mesi ne u hin iko na re. Ọ ma rhie obọ yuẹ re, ne a ya khian ọvanmwẹ ne ọ kẹkẹ, ọvanmwẹ ne ọ kẹkẹ, ẹmwẹ obọ ya tọlọ egbe ẹre. Uwẹ sẹ iye ne iye, rhunmwuda wẹ, avbe ẹvbo na ni vbe mu ọvbehe vbe a dee. Mẹ ma mu emwi ne ọ wẹ gbe rrie emwa dẹ, wa ma sẹ, ne u ma sẹtin ru mẹ. Iran ẹgbẹe ne iran fẹfẹ te iran ye hia khian omi ye ya gu omi gu otẹghẹlẹ, ya gu omi gu otẹghẹlẹ vbe agbọn. Te iran mu ehia, iran mu ehia rhunmwuda otọ, iye ne iye ru ẹse. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ, a ho ma khọkhọ vbe a ta iran. Vbene ovbi mẹ ma la ye ẹvbo ebo, rẹn yo, ọ ma sẹtin vbe iyobọ ne ovbi mwẹ. Ọ vbe wẹ iran vbe mu la, mu ọkpa la ẹvbo ebo uwẹ, ọ ma vbe rre do mu. Iya, ọ vbe khẹke na miẹn wẹ iyọta vbe a lo uwa, vbene imẹ na mwẹ wẹ ne iye vbe iyeke. Ọ na gha rẹn mwẹ, ọ na gha mu igho gi iye, ọ na gha mu igi vbe iye. Vbene ọ na rẹn wẹ iku gha bu ugbo uwọnmwẹ, a rua o, ọ do bẹghe ọghọ na ghi ya tita. Iro na ye mwẹ mwẹ rin, a fi ẹre werriẹ, ne ẹ gha fi ikolo. Ẹguẹn. Iye ne iye. U fi ẹmwẹ ọkpa fọ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. Khian unu ta ne a ghi danmwehọ ruẹ. Okhuo ọkpa ne ima gba werriẹ da egbe, I na mu ẹmwẹ gha die emwa vbe ẹkpo rriọ, wa ghi na wẹẹ. Inọvbọ, ẹ zẹdẹ lọghọ yeye, a gha wẹ vbene u khare. Ọ ghi na sẹ odẹ na mu ẹmwẹ ko. Aguọtọ. Iye wa wo na, iye wa wo na. Iye kika. Ọ ti ye ka. I na ku ye nọkpa na ku yọ. Iye ni mu yo mu erha nẹ, ọ na sẹ mwẹ ye egbe. Ọ si na miẹn wẹ ne uwa na gba oghe, ne uwa vbe iye uwa na si mwẹ lele ya khian ne ọ ma na fo. Mẹ nọ. Obọ ọkpa nọ te sẹtin gba oghe ẹre. Mẹ ọ ya khama obọ nii wẹ ọ ma na rhan obọ hin emianmwẹ ni rre. I ghi te a fi obọ ya ru. Avbe okhuo na fi adiẹ gua mwẹ na, ne u la wowo, ebe yẹghẹyẹghẹ ne ọ bọ, ne u gie egbe rran iran, ne u la nuẹn gie ekhue mu mwẹ. Ekhue nọ vbe a gu ọbo lodẹ, amẹ na gbe ọmwa, ne u la wowo nuẹn gie ekhue mu mwẹ. Wẹ, ohan ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ, wẹ na mu egbe na rhuan ghẹ ku na bu mẹ a dọ gua mwẹ na, mẹ ebe yẹghẹyẹghẹ ne ọ bo. Iwe ni rre do gbe inuẹn, u ghu rhie obọ ye ẹmwẹ Osamudia mwẹ rre, vbene u ma na rhie obọ ye ẹmwẹ ọnrẹn rre, I gha ya ruẹ khian eke. Ọ si ẹre ne okhuo na wẹ ne uwa mu kpa ne ọ ma na gba ọghẹ. Wa na mu aro ghe pastor. E pastor ne uwa mu ẹre gie, okẹ ma na vbe gbe gbogbo khian. Emwi ọkpa ne ima ya wẹ pastor miẹn, de emwi ne ima khian, ẹyẹn a, ofẹn a, de emwi ọkpa ne ima khian gie pastor. Sokpan pastor ni ke ọmwa ne ọ kakabọ wegbe, ọ na kakabọ do orhiọn ẹn yi. Iye. Ọ na kakabọ do orhiọn ẹn yi. E pastor, ihe ni kun nene pastor na werriegbe muẹn werriegbe. Ọ na muẹn dee, ọ na muẹn dee, ọ na muẹn dee, ọ na muẹn dee, ọ na werriegbe muẹn gu mwẹ. Ne iran muẹn ne iran rre. Iran muẹn rre. Iran muẹn rre. Mudia vbe khin na ye. Emma. Emma. Emwi ya si ne yọ egbe na la rre. Na mu yọ vbe na. Na mu ni. Gẹgẹ ni ni. Gẹgẹ. Na mu mu. Na mu. Vbene ọ ye na, ẹtin mẹ vbe uwẹ sọ na. Aguagua. Vbe ọ wa na nia, a wa rhie, a rhie ẹtin ne ọ wẹ. Unu lẹ. Wẹ, ogbẹ vbe khẹ nẹ, egbe na wẹ mẹ ni. Ogbẹ a ma fi ẹre ne ọ ke otọ nẹ, ne ọ ke odukhunmwu nẹ wẹ. A fi ẹre ne ọ ke odukhunmwu nẹ, mẹ wa ghi khu ẹvbo ne iran na do ta wẹ ẹki sọẹn. Ighele ma kpẹn. Ọwọ sukuru sọẹn. Ighele ma kpẹn. Ighele bọ ne ighele jẹ ni ma bẹbọ nẹ. Ẹ na ya nọ. Ọwẹ ne ọ ka wọ. A ẹ ni gie na tie. Ọ ka ighele. Uwa miẹn, ne wa wa ya san mẹ okhuo ọba wa do. Owe wa tọ kpẹre, eni wa wa dọmọ. Ima ọmọ sẹ mwẹ, ima gha khian vbe uwu ẹvbo dọ nii. Ma ghi do vbe okhuo na, ke ọ kẹrriọ adan na, ọmọ rhia khe na yan wu. Ọ dia ẹvbo. Ọ ye ukpẹkẹ emwi eso. Ma na wẹ emwi ne ukpẹ ye ukpẹkẹ na, ọ do ẹre ma vẹ ne ima rẹn. Ma na wẹ ọ khẹke na do ukpẹ, na do, na sua wẹ sọghe ọdiọgwe. Ẹ ma teke nọ biẹ. Ọnii nọ wẹ, ẹmwẹ ne ọ zẹlẹ wa ma rẹn. Wa na wẹ ne ọ do ta ẹmwẹ kere ne iwan ye. Wẹ vbe okhuo. Ọ wa lalo unu ọmwa ne ọmwa vbe okhuo. Unu ọ wu emwi, ọ wu emwi ya kha vbọ khin. Ẹ nọ. Wa miẹn. Wẹ ne iwan guan. Mọ mu ẹmwẹ ke Osamudia. Mọ mu Osamudia kẹ vbe obajọ. Mọ mu Osamudia, ehe. Mọ mu Osamudia kẹ vbe obajọ. Wa da vbe ọ. Ẹ o, okhuo. Gbe ẹre owa ne ima rẹn. Ọnii rhie ma wẹ azoghin, utin, ulọ, iyi ni. Iyi ni. Mẹ ne ọmọ wa ligẹ ẹgbẹ ni. Mọ ligẹ ẹgbẹ, mọ mu ẹwẹn datọ. Iyi ni. Ọna ẹki na ye viọ do. Yọ vbe iye. Iye mwẹ. Yọ vbe iye. Wẹ wa sẹtin wa mwẹ ekhọe ne u ya wo ovbi ovbi iye uwẹ. Ọnọna. U mu ẹre ke ẹvbo ebo rriọ ma sẹ. U na ye mu ẹmwẹ khuọnrẹn. Ah, wọ ni a khuan ka to sunu mẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ. Iye ni ku ye Osamudia wu. Ku ye Osamudia wu, nọ sẹ mwẹ ye egbe. Iye ni, iye a ku ye. A ma yan o, a ya wẹ sẹ, ọkpẹn na ku wọn ya mu. Erriọ nọ. Ẹ o, wa da vbe, wa da vbe. Imọta ni a nọ wa re. Imọta ni a nọ wa re. Wa nẹ vbe erhunmwu. Wẹ irẹn ne iye uwa kun na, ne ọ mu nẹ ẹre na, ne ọ lọghọ ẹkẹ na. Wa vbe nẹ vbe erha uwẹ, egbe irẹn na, ẹre a vbe dia ọ, wa ya kun ẹn na, a vbe si ẹmwẹ vbe. Wa ghọghọ yọ. Wa ghọghọ yọ ni, wa ghọghọ yọ ni. Wa o, wa gbọn. Ime ya ye avbe iyẹn mwẹ wa ni. Owe, wa tọ kpẹre. Zẹ avbe ẹmwẹ ne ọ ta na, ekhọe ne ọ gbegbe, ọ guẹ. Ekhọe ne ọ gbegbe nọ, nene ọmọ na kha na vbe Osamudia. A wẹ ọ te sẹ ẹvbo ebo nẹ. Ẹvbo na na miẹn esọn ya gualọ igho ne ọ ya kpa rrie ẹvbo ebo. Ọ vbe sẹ odọ, okhuo na sẹtin vbe a mwẹ ẹtin, ọ na do si fuẹn ba egbe. Kpa, rẹn ẹvbo na rre, ọ na ya dada ọkhan ni mu a du sẹ na. Ọ vbe sẹ ẹvbo na, ọ ma ye vbe sẹ, ọ na ye mu emwi, ọ na mu khuọ ẹre. Ọ na mwẹ ekhọe ne ọ gbegbe ni, wọ ghi mẹ ọ wẹ. Mẹ wa o, ne a wa ke emwa ne ghele, ne iran wa ke emwa wa suẹ kpa, ne a suẹ arhuọha. Ne a ka ẹre fua oha odọ, ne a mwẹ ne ọ khọ, ya wẹ evbare. Ne ọ na mwẹ ekhọe ne ọ gbegbe ni. Mẹ wa ya wa sẹ mwẹ na. Oh, yeah. Ọgẹdẹ egbe la ẹvbo na. Iye ki hẹ ne ọ rrọọ uhunmwu. Emwi tare na khin. Wa wa sẹtin wa ru imọrọ na. Ah? Asọmwa ne uwẹ nọ tie, Osamudia mẹ. Ọ ghi sẹ ẹvbo ebo nẹ, vbene ọ vẹ rriọ ghi ha. Ọ na wẹ iran mu emwi a rrie ẹvbo ghẹ, ne ovbi iye ma wẹ emwi. Ọ ghi wẹ ne ọ ma ghi mu, ẹ ma ghi ta rre, ẹ ma ghi wẹ vbene ọ khare. Ye ne ovbi iye ma wẹ emwi. I ka mu sẹ guẹ a. Ọ mwẹ ẹghẹ ne I ya si yu ẹgbẹ. Wa wa sẹtin ya wa ma wa kherhe kherhe na. Ye ne ovbi iye ma wẹ emwi. Wa miẹn. Otọ ne ẹvbo na gha nọ wẹ. Ye wẹ dẹ. Otọ ne ẹvbo na gha nọ wẹ. Wa miẹn. Ye ne ovbi iye ma wẹ emwi. Wẹ wa sẹtin ru emọ nọ na. Ẹko vbe mwẹ. Ẹko. Wẹ wa sẹtin ru emọ nọ na. Vbene I hia nọ ẹsẹ, vbene I ho nọ ẹsẹ. I na wẹ bọtẹn mwẹ ghẹ. Osagie. Osagie. I na wẹ ọghe owẹ ne ovbi iye ma wẹ emwi. Ewiki ne I khian do fian, u na mu mwẹ gha die owa. Ọnii ma ye vbe sẹ, u na ya mwẹ kpolo. U na ya mwẹ kpolo. Gu mwẹ egbe. Gu mwẹ egbe. Iye, wọ si ẹni ma na ye vbe ebo bẹghe emwi ne u si ni a ye bẹghe. Wa miẹn. Ene nọ, ne kherhe na, ina nọ kua Osanobua ne a ya gha nuẹn. Wẹ, ye ovbi mwẹ. Vbene ma unu ẹsẹ. Vbene ma unu ẹsẹ. Àwọn ọmọ ẹgbẹ́ gbà lọ. Otọ ne wo na ni a nọ wo. Otiti wa ya kua. Otiti ẹre nọ. A rẹn vbe ni dede, ọmọ ne ovbi iye ma ru emwi. Ọrugbe, ọrugbe ghe ọmọ na. Vbene I ka gha si, erriọ vbe ye nọ. A ka ya ka yẹn ẹvbo na ni. A ka ya ka hin. Ighele, u wa gha ya. Erriọ nọ. Ọla ọdọ owe, owe, ne a ya su mẹ fua vbe ẹgbo, ya vuọn otọ. Baba na ni, egbe rra wẹ nẹ na. Eh? Osanobua. Vbene imẹ be wẹ vbe ẹvbo na nẹ, egbe rhie mwẹ. Eh? Wa ghẹ i ru, wa rhie egbe ya kpa vbe ẹvbo na, rhie egbe ya rhie ke ya dee, eh? Ne u kpa rhie egbe ya khian. Osaẹkhuẹ. Emwi wẹ rrọọ, ima khian mu khin, ma wo ke na mu egbe da rrie, na dẹgbe a mu egbe rre egbe. Ẹrọ, owa ọkpa nọ mwẹ, ma mu ẹn khian nẹ. Sagie, wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ, emwi rrọọ ne ima wa ye ru baba na, igho wa ladian. Ẹ o de nọ mwẹ. Otọ baba nọ ne u rre odugbe ogowodo ni, ogbagba ni. Wa ghi a mu ẹn khian. Na mu ẹn khian rhunmwuda igho a ladian evba ni. Ọ degbe ya kpare kekede. Saẹkhuẹ. Otọ ni ọ gba problem ne imẹ gha ye that time. Vbọsẹ ne a ma khian, ne I na rrie Ẹdo ne I na khian owa mwẹ. Ini igho nọ, otọ ni gba emwi ne ọ gba. Ọ ya mwẹ a khian owa mwẹ vbe Ẹdo na. Dọmwa ne ọ dọe. Brother, ne uwa ta ni, wẹ dọmwa ne ọ dọe. Ọmwa rọ ne ọ dọe. Ano. Agent ni ne ọ gu ẹre khian ne uwa vbe Ẹdo. Vbe ya tie ne ọ gu ẹre khian otọ na. Ne ọ gu ẹre khian ne ọ vbe ya kpare ẹvbo ebo. Ne agent rhie ba ya ke Ẹdo rre. Ẹhẹn. Ne ọ rre odotọ vbe igue. Vbọ ya gba ẹre? Saẹkhuẹ. Ẹmwẹ okhan, u wẹ lo evba. Rhunmwuda otọ ni, ẹ khian, ẹ sa khian. Na mu brother wegbe. Emwi ne uwẹ ta, ini igho ya khian do vbe otọ ni. Eja, ivbi eka na mu na ya mu gbe ọmwa. Ini igho ya rhie rre. Ini igho ya sa yọ. Ah? Wẹ ra ta na mu otọ. Ọni ọ ghi ivbi eka. Ẹ, vbene ọ je vbe. Da mẹ ni tama wẹ, gie a tie Aziki ba nian. Ne ọ vbe otọ ni, Aziki ne ọ do otọ ni, ne u te ghi igho nọ ọ vẹ. Brother, vbene ọ ye mwẹ ẹvbo nọ nọ. Mẹ i ba ru ẹwa ru rre emwa na nian, emwi rrọọ ne u ru, eh? Wẹ ọkpa kan, ọ te vbe ma te vbe mwẹ nọ, wẹ te vbe. Ru rre emwa na nian, wẹ kpa ne u ru. Wa wo mwẹ kha, eh? Osaẹkhuẹ, wa tota. Sokpan ọkpa ne uwa ya eva wa zin egbe. Osa, Osa ne u da zin yọ ẹn koko ya. Ya mu emwi ya fẹ Osa obọ. Ẹzẹ, I vbe still kherhe ghẹ, emwi ya fẹ ghe ta sẹ, sẹtin a rhie Ẹdo ne iran ọzọ. Ivbi ọzọ do, ẹ do wẹ, emwa iran khuigho ni ka ya kpa. Ọ tọ ẹlẹ. So, wẹ wọrọ. Iziegbe nọ, iziegbe nọ, iziegbe na gha mwẹ o. Iziegbe nọ o. Esther. Ee, la titi gualọ ọmwa. Gualọ ni hin. Ee, Osamudia mẹ. Okay, Osaẹkhuẹ, ọtẹn Osaẹkhuẹ. I ma da tie ọtẹn Osaẹkhuẹ, sokpan ọkpa nọ Osamudia mẹ na ni kha na, ọ khuikhui, ọ mwẹ tu. Rẹn wa nọ. Iran wẹ ẹvbo na ye. Rẹn wa nọ. Ọtẹn Osaẹkhuẹ nọ. Lade ke ne ọ wu iran. Ukpo na, wa la ukpo na, by the left. Uwa ghe obọ erha ọmwa khian o. Ọ miẹn wa kpa paint te white. Ne white, ọ vbe gbe iwẹn nẹ o. Okay. Evba ni wa nọ. Rẹn wa nọ. Ọ ma wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iran wẹ sẹ o. Oyster. Osamudia mẹ nọ mọ, la ghẹ ro iyokpe. Ija. Iyokpe. Ija, Osamudia mẹ nọ mọ. Later killer. Kẹgbẹ mi wa na. Okay, okay, mi. Osakpa na gha imian. Iye ka ma na, mi tia, ye vbe emwa na nọ. Okay, no wahala. Ẹhẹn. Dẹ ghi vbe emwa na. Ọ ma o. Iyo o, edian vbe vbo? La ọtite nẹ ẹmwẹ ọmwa. U gualọ ọmwa? Osamudia. Osamudia. La o, sa gui o. Iya yi ghẹ vbe rhọkpa. Ẹ o, ẹ vbe rhọkpa. Sẹ vbe nọ. Ma wẹ ọgba ka stay ye ẹvbo. Ọmọ ẹwẹn mẹ dọrọ. Esther Dede. Yo, ta, ta, ta. Wẹ sẹ. Iyo, brother. Why you so? Wẹ sẹ. Ẹ, u need to spin iwẹ. Sikẹre. Ẹ, o, gbogbo, gbogbo, Wa fofo awọ. Erha mwẹ mẹ khuọ, erha mwẹ mẹ nọ khua. U ma khọ ọmwa ne ọ rre igue o. Eh? Ọghe ne ẹmwata. Wa vbe fian otọ ni ye nọ. Wa ni rre igue na. Wa ni vbe na, alafia unu wa. Brother. Ade. Ade. Oh my God! Yeah, yeah. Koji. Koji. Oh my God. Iye, ọse mwẹ nọ, ne ọ ba rre vbe odọ. Oye na emi na ba mwẹ, kpẹna kina. Oh my God! Miss you, miss you, miss you, Krabo. How do you locate this? Why manage to locate you now? Hey, girl, kpẹ wa miẹn vbe odẹ. Ẹmwẹ kene ma gualọ wẹ la. I carry Nigeria nẹ, I gualọ wẹ ma miẹn o. Eh? Ọ ghi sẹ ọnọ nẹ na ya mu so miẹn wẹ. Ivbi ovbi ọkhan kpa ban, ẹ na vbe la o. Eke nọ, owa vbe Osamudia nọ na wa gie ma. Ẹ ya de na. Ẹ ya de na. Brother, what? Rhie la wa, rhie la. Iye, wa na ma nian. Ala. Ẹhẹn. My God, I miss you. Oh my God. Wẹ la wa, ha? Wa yan kọn lele otọ. Wa la wa. Dear, it's a long story. Are you serious? It's a long story. Mẹ sẹ ko nẹ, I ke do rẹn wẹ Nigeria ghi ye. Ẹ o, mudia nẹ o. Ne uwẹ na gha rre je avbe ukpọn ye luggage ni, mi ni wẹ. Mẹ nọ wẹ wẹ wa rrie, wa rrie, u ma sẹ yọ mwẹ re. Ẹ i mẹ wẹ gha dẹghe ne ọ gha rre je mwẹ. Isho. Ọmwa vbe uwẹ wa dẹghe ni. Imẹ wa due ni ekan, even imẹ, e flight mẹ wa ya tuorre vbe Lagos, I ya hẹn wẹ, I was already in Nigeria. Mamma mia. Osanobua. Anyway, I have a surprise for you. Surprise? Yes. Uye yere wo gha zẹ osusu vbe ẹvbo ebo. Yeah, ma Aboska, yeah. So, ọ ghi sẹ ẹghẹ na khian ya mọ. Ena ni a mu mẹ, ya mu wẹ. The money is 5,000 euro. Ọ ye gba 5,000 euro. Ọ gba ọmọ eke ne u na default sha o. Yeah. I paid the money. Because imẹ te a ti na wẹ before, mẹ ke a di Nigeria, about four people rọ. Imẹ ma pay na before myself. Because I was the last person. Wẹ mẹ ta. I ma wẹ ne dọmwa vbene I khian wẹ na. Thank you very much, Wesley. But the money, ọ rre account mwẹ o. Ọ rre account mwẹ. Thank you, Jesus. Wesley. Thank you, Jesus. With that money, I can travel back. I'm okay. Okay, now you I'm okay, travel back anyway. Wa money again. I will do everything. So, Papa, no, I'm having a problem. Problem ni mwẹ wẹ, vbene I wa arrive in Nigeria, my document, the my passport, I fail yọ. Ah, okay. U fail na wa document. I fail yọ, ẹkpẹti erha mwẹ portmanteau nẹ dẹ ni. Ọ viọ ẹre yi. Ma ghi sẹ vbe the other day. Passport vbe document, so wa rre otọ ẹko, I fail yọ ẹre. Are you serious? U wa mu emwi okhuo nọ. Awa. You no know portmanteau, a khuiẹ ẹre. A khuiẹ ẹre. Ukpọkpan vbe ye odukhun. Are you serious? I'm serious here. Ọma, anyway, wẹ nọ sunu. That money, eh? Wa si ẹre ne family wẹ. The 5,000 euro? Yes, now. It's too big. Ẹ wo, si ẹre ne iran. Ọgọ ẹvbo ebo uwẹ ni, your document and your passport. A wẹ gba rrie Lagos. A mu rrie Lagos then. Ẹmwata. Then ma wẹ gbakpa. Ena. Uwẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ. Ije. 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 Oghe ebe na wẹ nọ deru. Wa wa de oru agbọn ma te gha vberriọ. Ekhue nọ biẹ mwẹ. Agbọn dinmwi gbe ma ẹghẹ rria gbe. Agbọn wẹ kpekpe, ovbi iye. Agbọn dinmwi gbe, agbọn dinmwi gbe ma ẹghẹ rria gbe. Ovbi iye mwẹ o, ovbi iye mwẹ o, ovbi iye, ovbi iye mwẹ o. Ovbi iye mwẹ ne u ba nu mwẹ khin, a gha rriọ esu, ghe tọ ye rhiẹnrhiẹn.